Gloria na Dios, aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Danki Tata, oh Dios, p'e novem december aki, Tata. Danki, oh Dios, p'e siman nobo, e luna nobo, december aki, oh Dios, ku nos tur ta bini dilanti Bo. Oh, grupo mi ta bendiciona, ministerio mi ta bendiciona, oracionnan di meinta conjuntamente, Tata, nos ta bini dilanti Bo, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, di direkshon ku bo ta bai ku nos ta tremendo. Danki, oh Dios, pa e meinta aki, Señor, oh Dios, dos di desèmber. Djaluna, oh Tata, danki, oh Dios, bo boluntat. Bo boluntat, oh Dios, ku ta kumplí, oh Dios, oh Tata. Danki pa nos tur konhuntamente awe, Señor, ta bini na bo, Señor, oh Dios. Bendishoná. Gloria na Dios Tata tur honor i gloria ta bai na abo Tata di Abraham, Isaac i Jacob. E Dios dje selu santu o o Tata danki o Dios. Danki o Dios ku nos tin e privilegio komo bo yunan di bin dilanti den bo na bo trono. Na bo trono den bo presensia Señor o Dios e dos di december aki. Ku ta un dia tremendo un djaluna. Kabando 2024, o Dios, bin dilanti bo, Señor, konhuntamente. Pará firme den orashon tur meinta. Ku nos rumannan tur, o Dios, gla danki be Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa miserikordioso ku bo ta, Señor, o Dios, bo grasia, bo amor. Tur kos di bo den nos bida, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, pa e 12 di desèmber ki. Nos ruman muler Morela de Caster ta bini huntu ku nos, Señor, o Dios. A bini e dos di december ki, o Dios, djaluna, bo Tata bendishoná dilanti bo trono, den bo presensia dilanti bo trono, o Dios. Pa gradisí bo danki pa bida, Señor, o Dios, danki pa bida. Danki, o Dios, p'e dia djawe ku ta di bo. O, danki, o Dios, pa Morela su kas. Tata, el a bin dilanti bo, dilanti bo trono, Señor, pa risibí mas konosementu, mas di bo sabiduria. Risibí kosnan di bo, Dios, Tata. Tata, el a bin no pa su so, pero el a bin pa su kas, pa su ser kerínan, su yunan, Señor, tur ku ta rònt di dje, su kas kompleto, o Tata. O Tata, den e, den e dos di desèmber aki, e siman nobo aki, e djaluna aki, o Dios, ministrá dor di dje den su kas. Den bida di su yunan, Señor, oh Dios, su ser kerinan kompleto, Señor, oh Dios. Nan a duna duna Morea mas i mas sabiduria, konosementu, Señor, oh Dios, den e dia djawe, Señor. Tata, pa bo boluntat sea kumplí mas i mas den su bida, Señor. Pa kosnan di bo sosodé den su bida, Señor, nada nada di e mes, Señor, oh Dios. Tata, laga bo pas i bo amor den mente ki, oh Dios, ministrá den su bida. Kuminsá Dios poder di abo manifestá den su bida. Bo Spiritu Santu tuma e atmósfera kompleto den su man, Señor, oh Dios. Tata danki, oh Dios, pa mente ki, oh Dios, kos grandi di bo den mente ki den bida di Morela de Caster. Bendishoná ta Morela de Caster den mente ki, oh Dios, ku ta kos nobo so, Señor. Danki, oh Dios, ku awe bo ta bai su dilanti. Bai su dilanti, oh Dios, i ministrá tur di dje den su bida kompleto. Tata laga Morela de Castro tin e e comienzo nof december aki, e dies e dia dos e dos di december aki, oh Dios, un comunion intimo cu bo. Tata pa cosnan di bo so bo sosode den su bida. Cosnan si boluntad di bo so sosode den su bida den bida di su yunan. Oh Tata danki oh Dios pa Hengelo completo lo ricibi e Spiritu Santo cu lo ser ministra door di Morela den den tur su bida. Bendiciona bo ta, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa locualnan cu di bo cu ta suma lugar, tuma posicion den bida di Morela de Castro den su cas. Riba su yunan, riba su ser querido, riba tur cos, Señor, oh Dios, cu ta tuma, cu ta tuma lugar den e dia djawe dos di no december, e dos di december djaluna. Oh, bendiciona bo ta un siman nobo pa bo, nos ruman Morela de Castro. Aleluya. Tata danki, oh Dios, pa den hente ki nos ta bin ku nos ruman Michael Maduro dilanti bo trono, oh Dios. Danki, Tata, pa bida di Michael Maduro den hente ki, oh Dios, e dos di december. E dos di december, kabamento di 2024, oh Dios, un djaluna ta bendiciona, Señor. Ku Michael Maduro a bin huntu ku nos, oh Dios, den bo presensa dilanti bo trono. Tata pa kosnan di bo sosodé den su bida, Señor. Pa risibí kosnan di bo so, Dios, pa bo por ministrá dor di dje, o Dios. Dor di dje den su kas, den su kasá, su bida, Señor, o Dios. Riba su ministerio kompleto, o Dios, pa e por risibí kosnan tremendo di bo, Señor, o Dios. E dos di desèmber aki, o Dios, abo lo bai dilanti Michael, dilanti Michael Maduro, o Dios. Kumpli e kumpli ku e boluntat di abo den su bida Señor o Dios. Danki Tata ku bo laga Michael Maduro ku bo laga Michael Maduro konosé e potenshal di abo ku ta biba den dje ku por kana na e lus. E lus di e propósito ku bo den su bida Señor o Dios. Danki o Dios ku bo ta ministrando den e momento aki o Dios den su bida den su kas. E atmósfera den su kas a kambia kompleto bo Spiritu Santu a take over Señor o Dios. Danki o Dios pa via di su kasá Señor o Dios bo ta ministrá Den bida di Michael, Señor, oh Dios, pe ta kere mi ke ta mirando e lus de propósito ke tin ku kana yega na dje, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta, oh Dios, den mainta ki 22 di desèmber, djaluna, oh Dios, ku Michael Maduro, oh Dios, a perseverá di bin den bo presensia, oh Dios, pasá mas i mas di bo enkontrá mas sabiduria i konosementu di bo kosnan nobo den su bida. Tata, awe ta un dia ku abo lo bai dilanti Michael Maduro, Señor, oh Dios, ministrá den su bida. Ministrá, oh Dios, p'e sa mas i mas di bo i mas konosementu di bo, oh Dios, pa e por komprondé, oh Dios, ku awe ta dia, oh Dios, ku lo tin un komunion íntimo ku bo. Tata, danki, oh Dios, pa bo boluntat ku ta sea kumplí den bida di Michael Maduro. Danki, oh Dios, ku e lus ku bo ta ministrá dor di Michael Maduro no ta pa e so, ta pa bo ministrá na e famia Maduro kompleto, tur e rumannan, Tur e gran, tur e konosínan di Jehová Dios lo risibí kosnan nobo di bo den e nòmber di Yeshua Mashiach. Awe siman bo danki, o Dios, ku Michael Maduro, o Dios, lo tin komunion íntimo ku bo. Bendishoná ta Michael Maduro den mi e djaluna mainta aki. O e djaluna mainta ki 2 di desèmber aki, o Dios, gloria na Dios. Don ten bendishon kompleto, el lo risibí na Kòrsou, su kas kompleto, su ministerio kompleto, tur ku ta rònt di dje lo risibí kosnan nobo di bo, Señor, den nòmber di Kristu Hesus, pasobra Michael Maduro ta pará firme ku bo, Señor, den bo dilanti. Danki, Tata. Danki pa den mainta ki, o Dios, pa Michael Maduro bendishoná bo ta e kuminsamentu di sèmber ki, ruman. E kabamentu di 2024 i kosnan nobo lo lo ba sosodé bin den bo bida. Lo bo bai den un dimenshon haltu, o Dios, den spiritu i den orashon ku adorashon, pasobra ku bo ta perseverá huntu ku nos den e e grupo di ministerio mi ta bendishoná tur mi hende aki. Danki, Tata. Danki, o Dios, nos ta bin ku nos ruman Zenaida. Zenaida bo dilanti, o Dios, den mi hende ki 2 di desèmber e djaluna bendishoná aki. Gloria na Dios, Señor, o Dios, ku Zenaida ta bendishoná o 2 di desèmber aki, o Dios. Kel a bin huntu ku nos yama bo danki, danki p'e dia djawe, Señor, o Dios, den bo presensia, dilanti bo trono, bo trono di sanashon, salbashon, bendishon, di sabiduria i konosementu. E trono kompleto, o Dios, denai ta forma parti di e kurpa di mente ki ku nos tur ta bini huntu, o Dios, pa yama bo danki i gradisí bo tur kos. Danki, o Dios, ku Zenaida no a bin pa su so. Zenaida bin dilanti bo trono den bo presensia huntu ku nos, o Dios, pa bo ministrá dor di su bida, o Dios. Dor di su bida, su famia kompletu, den su kas kompletu, riba su yunan, riba su nietunan, o Dios. Bendishoná Zenaida lo ta, o Dios, ku e ta e porta, Señor, o Dios, ku abo ta drenta ministrá dor di dje na su famia. Danki, o Dios, ku Cristo Jesus tuma posishon kaba den famia Angela di Zenaida, den famia di Zenaida. Tur su ser kerinan, o Dios, lo komprondé, o Dios, kon bon Jesus ta, ora nan mira transformashon pasa den bida di Zenaida. O Dios di gloria, danki, o Dios, pa awe 2 di desèmber di djaluna ki Zenaida lo tene bendishoná. E luna di desèmber ku a kuminsá aki lo ta tremendo. E kabamentu di 2004 ki tur kos pieu lo keda patras i nos lo bai den dimenshon huntu nobo, drentando dolmis di 2025, preparando pa e 2025 bendishoná. Danki Tata, o Dios, ku Zenaida, o Dios, su kas lo ta bendishoná, su trabou lo ta bendishoná, ku awe, o Dios, lo bo ta ministrá den su dia, den e dia kompleto den su bida. Lo e tin un komunion íntimo ku bo, o Dios. Danki, o Dios, ku Zenaida, o Dios, ta pará, o Dios, pará firme, pará komo un soldá huntu ku nos. Bendishoná ta, o Dios, o tur esunnan ku a tende e palabra ministrá tur di su bida, ku tambe a bini den e grupo. Danki, o Dios, pa Idelma, Idelma Delanoy tambe. Danki, o Dios, pa Dis Ignacio. Bendishoná ta Dis Ignacio tambe ku a bini den mainta huntu ku nos ojo pa risibí kosnan di bo. Pasobra e desèmber a kuminsá, 2 di desèmber a kuminsá. O Dis tambe ke ta huntu ku nos e djaluna aki, e djaluna 2 di desèmber. Dis tambe a bini huntu ku nos, o Dios, den bo presensia, dilanti bo trono, o Tata, bo bo ministrá dor di Dis na su famia. O gloria na Dios, o Dios, ki bon bo ta, o Dios, ku Dis tambe a bini. Pa tuma parti dje fat parti dje kurpa, e kurpa ku ta bendishoná, e kurpa ku ta bin bo mai tur mainta dilanti di bo trono, e kurpa ku ta bin o Dios ku ta permití bo ministrá dor di dje i dis dis disigná ta bai huntu ku nos. Gloria na Dios! Dis no a bini pa su so, dis a bin pa bo ministrá dor di dje den su kas. O Tata, bo bo Spiritu Santu. Ma bo Spiritu Santu tuma e posishon riba su yunan, riba su ser kerinan, su kas kompletu, tur su trabou kompletu. Kiko ke tin ku hasi awe den nomber di Kristu Hesus di dos di desèmber ki e djaluna ki bo Tata lo bo ministrá den bida di Dios Ignacio un manera supernatural ku ku abo lo bai dilanti di Dios Ignacio tur lokual ku Dios Ignacio tin ku hasi Tata lo bo hasié p'e kaba hasi tur dia fásil. Bendishoná, o Dios, ku ta tur ku ta bin rònt di rònt di Dios Ignacio lo bira ku algu nobo a sosodé. Pasobra disigná sa bo parti di e parti dje kurpa, parti dje mente ki o Tata ku nos ta bin huntu konhuntamente den bo presensia i digisná sa tambe ta bin huntu ku nos. O gloria na Dios! Bendishoná bo ta disigná dje mente ki o Tata, o Dios, danki o Dios pa disigná Señor. E ku su ser kerido, su su kas kompletu lo risibí kosnan nobo di bo. So awe awe ta un dia ku bo lo ministrá Tur di disigná sa tur ku ta rònt di dje, su ser kerinan, su kas kompletu. Bendishoná bo ta ruman. Ku bo kuminsá e dos di desèmber aki ku nos pa bo risibí pa bo tambe bai den dimenshon nobo, e gloria pa gloria ku nos ta kana direkshon di bai den dje. Danki Tata oña mente ku ku Dios Ignacio a bini huntu ku nos den un akuerdo pa risibí kosnan nobo di bo ku tin ku sosten su bida. Anto e sa di sa ta den bo presensia, dilanti bo, serka bo, tur kos ta bini, nada nada di nos mes. Ta p'esei danki pa bida. Danki o Dios ku disignasi tambe ta huntu ku nos. Bendishoná bo ta disignasi e e dos di desèmber aki. E djaluna ki siman nobo aki, Dios lo demostrá su mes bo dilanti den bo bida. Riba bida di bo ser karina, bo kas kompleto lo risibi kosnan nobo. Den e nòmber di Kristu nos ta bin ku Charissa chenga dilanti bo trono. O Dios, danki o Dios p'e mainta ki dos di desèmber, djaluna, kuminsamentu di desèmber, bendishoná kabando 2024 den e nòmber di Kristu Hesus. Danki pa bida di Cheritza Chinga. Danki o Dios pa bida i pa pa el a bini huntu ku nos konhuntamente manera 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 esa manera ta un prioridat den nos tur su bida, Charitza tambe, formando e kurpo huntu ku nos. Bin den bo presensia dilanti bo trono, bo trono ku ta kompleto di sanashon, di salbashon, di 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 sabiduria, konosementu, di gloria, di tur kos. Galatas sinku bintidos kompleto den e nomber di Kristu Hesus. Danki, o Dios, ku Charitza sin un bin pa su. Charitza sin a bini, o Dios, pa risibi kosnan nobo, pa haña pa haña sabiduria, konosementunan nobo. Tata, el a hasi su mes disponibel den mainta ki dos di desèmber bo ministrá tur di dje na su kas. Na su ser kerinan tur, Tata bo e den su kas unda ke ta awoki, e atmosfera a kambia kompleto pasobra bo Spiritu Santu a tuma e posishon, a tuma e posishon pasobra nos orashonnan ta den un akuerdo, nos ta hustu, anto pa orashonnan hustu nos ser kontestá. Danki o Dios pa Sarita Chinga ku a bini den e mainta aki. Huntu ku nos, pa trata pa bo ministra tur di dje na su kasa, na su kas, su yunan, su kas kompleto, su trabou, unda ke tin ku bai den mente ki, oh Dios, bendishoná le ta pasobra el a, el a, el a, el a sakrifiká i el a perseverá den fe, pasobra el ta bin pa su mes. E sa, e sa manera Beibel ta bisa, Orashon pa sipe hustu, abo lo ser bendishoná. Si el sa jinga sa ku nos tur ta den bo man kaba, Tata, nos sa ku bo man ta riba nos kaba, i si el sa jinga ta perseverá. P'e di un dia bendishoná, p'e tin un un komunion ku bo íntimo e dos desèmber ki. Gloria na Dios pa bo palabra ku ta bira bibu, ku ta ku ta sali bibu dor di nos i bai ministrá den bida di Sherissa Singa den dia djawe. Un siman nobo lo bo tin den e nòmber di Kristu Hesus i e ministerio mi ta bendishoná dor di dje Dios lo ministrá den bo bida. Bo dia awe lo ta bendishoná. No lubida Dios ta e Alfa i Omega, e ulti palabra, ultimo palabra Dios lo tene. Mantené bo mes spiritual, mantené bo mes den un komunion ku Dios tremendo, mantené e pèrla ku bo ta risibí mente ki Sherissa jinga. No laga niun enemigo papia ku e kèns ku bo, no laga niun enemigo na bo porta papia, niun enemigo bèl bo papia ku e kèns ku bo. Den e nòmber di Kristu Hesus bo tin ku reprendé nan, pasobra pa bo balorá lokual ku bo ta risibí menta. No sa ku bo ta yu di Dios, den e nòmber di Kristu Hesus, tene duru na Dios, Dios stima bo. Gloria aleluya. Dat sa nos a bin ku Nathaniel Nathaniel Tilman dilanti bo. Gloria na Dios pa Nathaniel Tilman. Oh tata bendiciona ta Pastor Michael Maduro. Pastor Michael Maduro, Dios ke bisa bo awe. Sigui persevera, habri bo wowo mas mas bo mira mira kiko Dios ke pa bo i habri bo orea mas mas bo tende bon bon unda bo ta ta kiko bo ta hasiendo ki Dios ke pa bo hasi. Awe Dios ke bisa bo Pastor Michael Rijk Michael Maduro di Kòrsou. Para firme pa bo kas i bo kasá, tur bo yunan. Pasobra ta bo ta e voorbeeld i dor di abo Dios lo ministrá den henter bo famia kompleto. Abo ta e porta ku Hesus a drenta djeinan. Risibí lokual ku Dios ta papia den bo bida den e mente aki den e nòmber di Kristu Hesus. Tata Santu, si nos ta bin awor aki ku Nathaniel Tilman dilanti bo trono. Gloria na Dios! Gloria na Dios ku Nathaniel Tilman fiel pará firme den e mente ki Dios tin desea un djaluna bendishoná. Nathaniel Tilman tambe a bini huntu ku nos, o Dios, pa para huntu ku nos, Señor, o Dios, tumando parti dje kurpa den e mente ki den bo presensia dilanti bo trono den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Nataniel Tilman tambe a bini, no por no pa su so. El a bini pa bo ministrá tur di dje, o Dios, na su kas, na su ser kerí, na tur ku ta rònt di dje, pa nan risibí e gloria, pa nan mira kon bon Dios ta. Danki, o Tata, o Dios, for e yaga di Kristu Hesus, sanger ku a ser deramá, e yaganan di Kristu Hesus for di ser el Kalvario. Sanashon a bini na nos direkshon i el a manifestá den kas di Daniel awor, Nataniel Tilman awoki. Gloria na Dios pa bo palabra ku a bira bibu den su bida. Gloria na Dios pa e obedensia ku e tin, o Dios, na bo palabra, pasobra obedensia ta sabiduria mas haltu ku por tin den e palabra di bo, e palabra skibí, i Nataniel ta kompletu. Gloria na Dios, stima bo danki. Danki pa bida di Nataniel Tilman. Danki, o Dios, pa e dia djawe, e dos di desèmber ku e djaluna aki, o Dios. Nataniel Tilman lo ta bendishoná. Bo palabra lo, bo palabra lo guia su bida. O Tata, danki, o Dios, pa santidat ku ta drenta dje. Danki, o Dios, pa e perseveransia, o Dios, di fe ku e tin, ku e ku el a mira e propósito ku bo tin p'e kaba. Pero danki, o Dios, pa bida kompleto perfekshoná ku bo lo tin p'e den e nòmber di Kristu Hesus. Rònt di dje nan lo risibí kosnan nobo. Nataniel Tilman e dos di desèmber ku e siman nobo aki, bo ta bendishoná. Konhuntamente nos tur sostené bo huntu ku bo den orashon. Gloria na Dios, kos nobo ta pasa den bo bida, aleluya. Tata danki o Dios, nos a bin ku chaisa dilanti bo trono. Danki o Dios pa bida di chaisa den e dia djawe. Danki o Dios ku chaisa a risibi kos nobo e dos di desèmber ki, djaluna ki. Tata danki o Dios ku bo transformashon lo bira den bo bida. Danki o Dios ku chaisa lo kis pa bo. Danki o Dios pa chaisa mester siña i komprende ku nada ke ta bin hasi dilanti bo Dios. Tur orashon ke ta bin tuma o Dios no ta pa su mes, pero pa e nesesidat ku tin den su famia. Pa e nesesidat ku tin ku tin den su yunan. Tata danki, o Dios, ku bo lo ministrá tur di nos na Chaisa, ku Chaisa lo bin komprondé pa para firme pa bo, pa bo boluntat sea kumplí. O Dios, ku no ta bai pa boluntat di hende, un ta bai pa lokual ku hende ta papia, un ta bai pa hende lo ke pa bo hasi, ta bai pa lokual ku abo ke, bo kurason ku Dios ta biba den dje. Esei Dios ta disidí lokual ku abo tin ku hasi. O Tata, danki, o Dios, pa poko a poko Chaisa ta lanta sego. Danki, o Dios, poko a poko bo palabra ta bira bibu den su bida. Bendishoná ta Chaisa den mente ku Dios ku a komprondé ku e palabra ta bèrdat, ku a komprondé ku tin ku kuminsá para i bini i traha afsprak ku nos pa bini serka nos pa algu sosodé. Tata, bo trabou no ta keda na mitar. Bo trabou esun ku bo kuminsá den bida di kada un di nos. Tata, bo tin e último palabra tambe. Danki, o Dios, ku Chaisa abri e porta. O Tata, dun'é forsa pa tene porta abrí, dun'é outoridat pa tene porta abrí, dun'é sabiduria, selo pa bai resibi bo palabra, pa pa e por tene porta abrí, pasobra sin e palabra e porta no por keda abrí. Bendishoná ta ora Jaisa disdi ku awor ke si ta basta, mi no ke mas, pasobra Dios, abo ta e Dios Alfa i Omega, abo ta e Dios poderoso. Tata, danki, o Dios. Danki o Dios ku Chaisa awe tata su kas lo ta bendishoná, tata ministrá tur di dje na su yunan, ministrá tur di dje den su kosa ku e ta hasi, tata den e nòmber di Kristu Hesus lo tin un dia bendishoná. Tata laga Chaisa tu karga e mainta e orashon di mente ke manda un pèrla pa e no bai dil ku hende maloko, hasi kos maloko, pa e no papia ku hende pa tende ku e kens, pa e ta santu, pa e kana riba e kaminda di perfekshon, di santidat, den e nòmber di Kristu Hesus bendishoná bo ta Chaisa. Un dos di desèmber, kuminsamentu di desèmber, nos ta bai den un dimenshon nobo. Un desèmber bendishoná, un siman nobo bendishoná. Abri bo kas i bo ser kerinan kompletu. Mantené porta habrí den orashon ku nos mente asin. Algu ta bin sosodé den bo bida. Den e nòmber di Kristu Hesus, bendishoná bo ta, o Dios. Nos ta bini mente aki, o Dios, ku Ku nos ruman Etselin Scope. Tata danki o Dios pa Etselin Etselin Scope su bida. Danki o Dios ku Etselin Scope tambe a bin huntu ku nos pa hinta perseverá sakrifikando o Dios o Dios dos di december un djaluna un siman nobo nobo dilanti den bo presencia dilanti di bo trono gloria na Dios ki ki privilegio bo tin Etselin Scope danki na Tata o Dios ku Etselin ta bin dilanti di bo yama bo danki pa bida den e mente ki yama bo danki pa bida pasobra bida ta di abo Dios. Nada nada di nos mes. Yaslin ta bin dilanti bo pa yama bo danki pa bida boso oh ta glorioso. Pasobra danki oh Dios tur kos ku sosode oh Dios den e dia di awe ta abo. Pasobra el a el a el a hasi abo un prioridat ku abo ta prome ku tur kos. Danki oh Dios ku abo lo bai dilanti Yaslin Scope dia djawe tur dia bendishona. Danki oh Dios ku dor ku el a bin den bo presensia dilanti bo trono abo lo ministra tur di dje den su kas. Den su kas oh Dios abo lo tuma e atmosfera kompleto over. Den su kas, o Dios, lo bo ministra tur di dje na su yunan, na su ser kerinan tur kompleto. Tata, danki, o Dios, ku Estelin Scoop ta e porta kaminda e evangelio ta drenta, ministra den henter e famia Scoop. Den kapèl van aan de IJsselnan algu nobo lo sosodé. Den kapèl aan de IJsselnan nan lo mira e gloria dor di fam, dor di Estelin. Danki, o Dios, pa, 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 pa Estelin Scoop, o Dios, ku a para, o Dios, pa e lus por ministra, pa e lus por resplandesé dor di dje na tur hende ku ta rònt di dje. Caminda cana awe Señor o Dios, nan lo mira ta algo ta sucediendo ke e sucediendo ke Señor e ke Señor aki. Nos ruman Esterlin bendiciona bo ta afuera bo tuma parti ke e grupo aki, e grupo mi e grupo ministerio mi ta bendiciona tur bende aki o ta cu ta den un acuerdo cu ta bendiciona cu e palabra ta bin bibu y berdad y limpi y puro y ta ser ministra dor di ami casi mes disponibel den bo bida y den bo cas cu tur caminda. Danki Señor o Dios. Pero ruman Esterlin Scope cu tin un par di luna ta para hunto cu nos caba y ta ricibi cosnan nobo so di bo. Oh gloria na Dios Tata awe lo tin un relacion intimo cu bo. Awe o Dios lo bo mustra Dios lo bo mustra Dios ken ken ta bo Dios cu bo ta un Dios todopoderoso cu lo caminda bo man ta yega o Dios man di hende por yega. Tata ministra den bida di Esterlin Scope awe. Laga algo nobo sosode awe den bida di Esterlin Scope pasobra Esterlin Scope ta merece Tur merece hopi cos mas bon di bo. Tata danki o Dios pa dor e Esdrins cu bo ta ministra. Bo ta ministra o Dios den bida di Esdrins Scope Tata na un manera supernatural dor di dje den su yunan. Tata danki pa e pas y e comportamentu Tata e comportamentu y e sabidurianan. O Dios, ku bo ta trese den kas di Estelin Scope, den su yunan. Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, pa Murela de Castro. Danki, o Dios, bo ta bendishoná Estelin Scope. Danki, o Dios, pa Murela de Castro tambe. Dios, si bo ta riba mi kurason pa bisa Murela de Castro, algu nobo ta bai sosodé den bo kas. Bo matrimonio ta bendishoná. Yama Dios danki pa e pastor di kas. Yama Dios danki pa restaurashon di tur lokualnan ku tur lokual tur lokual ku Dios tin ku restaurá. Pasobra e spiritu di Dios ta den bo kas awor ke Morela. Nos ruman Morela de Castro yama Dios danki pasobra algu ta sosodiendo den bo spiritual den bo kas awor aki i m'a mir'el. Yama Dios danki pa e palabra di Dios ku a bira bèrdat den bo kas. Yama Dios danki pa algu nobo ku ta sosodé den bo kas. Yama Dios danki pa bo lágrimanan Dios ta tene nan morela. Algu tremendo ta sosodé. Keda para firme i hasi bo mes disponibel i keda den obedensia pa e palabra ministrá dor di abo na bo kasá, na bo ser kerí, na bo kas kompleto, bo negoshi, bo trabou. Kiko ku bo tin ku hasi? Pasobra bo ta bendishoná, bo ta pará firme, anto den spiritu di bèrdat huntu ku nos, parti dje kurpa. Gloria na Dios, aleluya! Bo ta bendishoná. Excelente, ama Morena de Castro, den mente aki. Danki Tata, oh Dios, nos ta bin ku nos ruman Melvin Angel dilanti bo trono. Tata, danki, oh Dios, pa Melvin, oh Dios, ku a bin den mente aki, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, ta abo dos di desèmber, un siman nobo, djaluna, kumpliendo ku un boluntat di Dios. Oh, bin den Dios su presencia di. Laga nos yama Dios danki, oh Dios, pa e boluntad di abo, Dios, ka ser cumpli den Melvin su bida den mente aki. Oh Dios, den mente aki, oh Dios, cu Melvin, cu Melvin a bin hunto cu nos, Señor, oh Dios, el a bin cu nos, dilanti hunto cu nos, Señor, oh Dios, no pasa so, e dos di december ki e djaluna nobo ki es, e luna nobo, Capando 2024 cu Melvin ta perseverando hunto cu nos, tumando parti dje curpa bendiciona den e nomber di Cristo Jesus mi bo danki oh Dios. Danki oh Dios cu Melvin a bin hunto cu nos Señor oh Dios. No pasa so el a bin pa bo ministra tur dje na su cas, na su yunan, su ser kerinan completo, su trabou caminda ta ministra. Oh Tata canto cano caminda ke cano oh Dios ata bo ta ministra pasobra e ta e mes ta papia e curpa di dje completo bo tabernaculo bendiciona bo ta oh Dios. Danki Tata. Danki ho Dios pa Melvin ho Dios ta bendiciona pasobra de lo unda ke ta awoki den su cas unda ke ta awoki bo Spiritu Santo tuma posicion caba bo Spiritu Santo cuminsa manifesta cosnan do nobo di bo cuminsa sucede gloria na Dios Señor ho Dios gloria na Dios Señor ho Dios bo ta bendiciona pasobra Tata un tin manera abo cu Melvin a kis pa abo y e conoce e sa ta cu ta acerca bo cerca bo tin forsa cerca bo tin sabiduria cerca bo tin conocemento y cerca bo tin paz y trankilidad. Danki Señor o Dios, ku Melvin a bini serka bo huntu ku nos, Señor o Dios, i lo persevera huntu ku nos tambe, i e ta verdin di ta di ta bendishoná. Gloria na Dios, o Tata, danki o Dios, e kurason di Melvin tabatil ku ne kaba. Danki o Dios pa lokualnan ku ta nobo o Dios, pa pa trese nan kaba. Danki tur kos ku bo ta einan den spiritu Melvin sa kaba, ora e persevera mas i mas, lo bo laga bo gloria manifestá den su bida. Melvin, bo ta bendishoná, bo trabou ta bendishoná, rònt di bo ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, unda ku bo yega ta bendishoná Melvin. Den e nòmber di Cristo Jesus. Danki Señor, o Dios, ku Melvin ta pará huntu ku nos den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios. Danki, o Dios. Melvin, bo ta bendishoná e dos di desèmber i kuminsamentu di desèmber e siman nobo aki. Perseverá pasobra Dios lo bai mustra bo kos tremendo segun bo keda ku nos, kosnan spiritual. Bo sa di nan kaba. Danki, Tata. Danki pa Paco Winster. Danki pa den hende ki Paco a bintu ku nos, Señor o Dios, pa risibí kosnan nobo di bo. Bendishoná ta Paco, o Tata, e dos di desèmber aki, kuminsamentu di desèmber, e siman nobo, e djaluna nobo aki, den e nòmber di Cristo Hesus. Paco ta bendishoná. Tata danki o Dios pa medio di Paco o Dios famia wensi kompleto. Danki o Dios ku awe dos di desèmber aki ku Paco bini na bo presensia grandi bo trono Tata para ministrador di Paco. Ministrador di Paco o Dios na su kas na su ser kerido su yunan tur ku ta rònt di dje. Laga bo palabra bibu bira den su kas. Bira den su kata. Tata den su kas bo ke bo e atmosfera a kambia kompleto pasobra bo a tum'é over. Algu nobo a sosodé. Danki o Dios ku Paco ta un porta Señor dor dje bo ta ministra mas i mas den su famia. Algu nobo a sosodé den bida di Paco. Danki o Dios ku Paco lo bin ora tur meinta orashon ku nos Señor a sigui pa tuma parti dje kurpo pasobra e tambe ta hor derbei. Bendishoná ta Paco ku abre porta pa bo ministra dor di dje na famia Winster. O Tata danki o Dios pa e kaminda di awe ku Paco lo ta bendishoná. Ku abo lo bai dilanti Paco o ta i laga Paco sa kon bon bo ta Dios. Tata laga Paco konosé bo dolsura. Laga Paco kuminsá eksperensiá e gloria di bo. Bendishoná o Dios ta kada un di nos Señor o Dios ku ta pará firme den bo dilanti dilanti bo trono. Tata danki o Dios. Danki o Dios pa den mi hende ki o Dios ta kos di bo so a sosodé den bida di Paco. Kaba pasobra ta bo boluntat ta kumpli ku bo lanta e spiritu di bo Dios. Ku ta ku ta ku ta ku ta huntu ku Paco lanta Paco o Paco ta huntu ku nos un ta Paco su mes di nos nos yama Dios danki danki ho Dios pa awe Paco lo tin un komunion ku bo intimo pa la la laga Paco sa ho Dios ku ta bo ta Dios di Alfa i Omega bo kuminsa algu bo no ta kabe i Paco a kuminsa algu ku bo Dios. Bon ta laga trabou na mitar. Bo ta bendishoná pa pasobra Dios ta keda mantené bo i su angelnan ta keda kampa na rònt di bo. Pasobra bo purba Dios kaba, bo sa ken ta Dios i lo bo eksperensiá mas kos bon di Dios den nòmber di Cristo Hesus. O Tata, danki o Dios. Danki o Dios pa Tanja van Arnold den mente ki o Dios. Danki o Dios ku Tanja van Arnold den mente ki o Dios a bin huntu ku nos o Dios. Cumpliendo y sacrificando e momentonan dificil, pero ta dificil pa bo Señor o Dios, pasobra ta bo mes a yama a Tania, ta un ta nos ta yama Dios, ta Dios ta yama nos. Danki pa e Spiritu di bo Señor o Dios cu a guia Tania den mente aki pa Tania bin na na bo den bo presencia y yama bo danki pa e dia. El yama bo danki no paso el ta yama bo danki pa su cas. Su ser kerinan tur ku ta rònt di dje e dos di desèmber ki e siman nobo aki. Bendishoná ta Tanja Tanja van Arnold, Señor o Dios ku den mente ke ta e yama bo danki o Dios pa risibí kosnan nobo den su bida, no pa esei so pero pa su kas, su ser kerinan tur kompleto. Danki o Dios pa e dos di desèmber ki e djaluna ki bo ta ministrador di Tanja na tur ku ta rònt di dje den su kas, su ser kerinan o Tata ku Tanja mes ta porta pa bo ministrá dor di dje den famia van Arnold. Bendishoná ta o Dios. Ku bo palabra ta bai en ta bin por nada, en ta bin bashí, algu mes sosodé. Danki Tata ku Tania awe, Tata Tania, Tania a risibí awe den mente ki o Dios, ku bo Spiritu Santu lo bai lo bai su dilanti i gui'é kamindanan di perfekshon. Kaminda, o Dios, kaminda tin ku ye kiko tin ku hasi, Tata, bo bai promé ku ne kaba hasi kaminda fásil p'e. Bendishoná ta Tania Tania van Arnold den mente ki o Dios ku su famia van Arnold kompleto lo ta bendishoná i e gloria di bo lo manifestá den nan bida den nòmber di Cristo Hesus. Danki o Dios pa Mimi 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 tambe Mimi Smith bendishoná ta Mimi Smith den e dos di desèmber ki o Dios e dos di desèmber djaluna mente ki o Dios bo palabra. Ta prioridat den bida di mimi tambe. Danki, o Dios, ku mi a bin, o den mainta aki, o Dios, den bo presensia dilanti bo trono. Bo trono di sanashon, di sabiduria i konosementu, o Dios, di obedensia tambe, di pas i trankilidat. Tata, danki, o Dios, pa bo palabra ku a bira bibu den bida di mimi. Danki, o Dios, pa funshon di tur kos den bida di mimi. Danki, o Dios, e dos di desèmber aki, o Dios, bo, bo, dos di desèmber aki, e djaluna aki, o Tata, ta, ta tremendo, pasobra bo palabra a tuma posishon den bida di mimi. Danki, Tata, ku tur kos ku ta desigual a bira igual, a bira, a bira, a bira, a bira igual, a bira bon den bida di mimi. Tata, danki, o Dios. Dor di e sanger di Cristo Jesus, e yaganan cu a ser derama fisé di Calvario, sanacion a cuminsa tuma tuma lugar poco poco den bida di mimi. Sanacion ta sanacion a cuminsa tuma lugar den bida di mimi. Mimi, Dios ke mira bo fe, Dios ke mira bo persevera, Dios ke mira bo fe crece. Anto sanacion ta anto dor di bo fe lo bo ricibi bo sanacion completo. Danki Tata, oh Dios cu bo ta laga mimi sa, oh Dios cu mimi tin cu persevera mas y mas den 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 bo presencia. Danki, o Dios, ku bo ke mira mi, mi, o Dios, mas serka di abo. Bendishoná, o bendishoná, Tata, ku ta abo ta un Dios ku ta revelá bo mes den bida di mi, mi, ku mi mo kuminsá haña pas i e trankilidat den su bida, den su bida, ku mi mo kuminsá risibí sanashon den su bida. Tata, danki, o Dios, ku tur doló ku bin riba mi, mi, o Dios, bo tuma nan kaba. Danki, o Dios, p'e, p'e, danki, o Dios, p'e restorashon di e famia den bida di mi, mi. Danki, o Dios, ku bo Spiritu Santu a tuma kontròl den kas di mi, mi, oki, ku lo tin un pas i un trankilidat. I danki o Dios p'e òrdu ku lo bin den e famia kompletu. Manera bo ta bisa, bendishoná ta kada un kas kompletu ku ta ku ta ku ta ku ta biba den bo presensia. E den mandamentunan ta bisa, Honra bo tata ku bo mama, pa bo pa bo pa bo bida ta bendishoná i pa bo tin éksito den bo kaminda. Danki o Dios pa bo palabranan ta realidat den e kas di Mimi. Den e nomber di Cristo Jesus mimi bo ta bendiciona den dia djawe. Oh Dios di gloria danki Tata. Danki oh Dios cu den e dos di december cu e djaluna ki nos ta bini oh Dios cu nos ruman Pastor Alson Rijsenburg. Bendiciona bo ta Pastor Alson Rijsenburg den mendi ki bo cas bo casa tin ya Rijsenburg tur cos cu tur cos cu e famia Rijsenburg ta haci e famia Rijsenburg completo. Bendiciona nan ta pasobra Alson abo pastor sacerdote a habri e porta pa Dios ministra dor di abo den bo famia kompletu. Gloria na Dios ku e dimenshon nobo ku Dios tin pa bo bai den dje den e desèmber ki kuminsá pa bai drenta e 2025. Tata danki o Dios pa e e yamada riba e ruman ku su bida. Danki o Dios ku el a bin e dos di desèmber aki dilanti dilanti den bo presensia huntu ku nos tumando parti di e kurpa Señor o Dios. Tata danki yama bo el e por yama bo el a yama bo danki pa bida bida di su kasá. Danki, o Dios, ke el a bin dilanti bo trono, Señor, o Dios, bo trono di sabiduria i konosementu. Tata, danki, o Dios, ku den ambiente ki, o Dios, ku bo ta, ku, ku bo, ku, ku bo pas i bo amor a reina riba bida di Alson, Pastor Alson, Tata, den su kas, riba su matrimonio, riba su ministerio. O Tata, danki, o Dios, pa bo gloria, Señor, o Dios, ku ta riba dje, Señor. Danki, o Dios, pa bo man ku ta riba dje, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku e direkshon ku bo ta mustr'é pa kana yega mas i mas, mas i mas, mas i mas serka di e propósito, Señor, o Dios. Bendishoná, o Dios, tu pastor Alson Rijsenburg, o Dios, ku bo tin un palabra fije, fijo fe den e siman, e, e komienso di desèmber aki. Danki, o Dios, pa e revelashonnan tur ku bo ta dun'é, o Dios, kon e tempu lo bai, kon e tempu ta bai den dje, e tempu ku nos ta bai den dje. Bendiciona, oh Dios, te ministerio di dje, Señor. Bendiciona, oh Dios, su casá como di neo, Dios, cu ta ministra tur di dje, oh, cu bo, cu bo ta ministra tur di su casá, oh Dios, den su bida. Oh, Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa Pastor Alson Rijsenburg, oh Dios, cu palabra di abo cu a bira bibu den dje. Danki, oh Dios, cu ta persevera y sacrifica, oh Dios, di tanto cu nos tur mente, oh Dios, pa esa ta un curpa, tin e curpa di Cristo, anto e tambe ke tuma parti, parti di dje. Bendiciona, oh Dios, ta cada un lak, cada un lagrimanan, lagrimanan den su direccion ka sosode, oh Dios, cu, cu bo tuma nan. Bendiciona, oh Dios, cada un cos, oh Dios, un verdriet, cada un palabra, cada un cos ka bini den un direccion cu no ta cuadra, Señor, oh Dios, oh Tata, bo tuma nan caba y bo reprende nan. Den e nomber di Cristo, Cristo Señor, yama bo danki. Danki, oh Dios, pa bo palabra ka bira grandi y bibo den pie di Alson Rijsenburg, cu hunda ke yega nan ta mira tur capitan di ehercito a yega kinanan. Danki o Dios pa e e orashon di talit ke ta hasi. Danki o Dios pa tur e talit, tur e flyernan ku tur e bukinan ke ta parti o Dios. Kaminda nan a yega o Dios, bo trabou ku mis tuma luga. Kaminda nan a yega o Dios, kaminda Spiritu Santu a take over kaba. Den e nomber di Cristo Jesus kada un danki pa kada rodia ku kada rodia, kada un lenga ku konfersa. Ora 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 al sonrisa bo yega. para i presentá, o Dios, i mi i laga bo ministrá dor di dje, o Dios. Danki pa kada rodia ku dobla, kada lenga konfesá ku mira Kristu Hesus den su bida. Danki, o Dios, pa e dos di desèmber aki, e dos di desèmber, siman nobo aki, o Dios. Djaluna, bendishoná ku ministerio mi ta bendishoná den grupo di orashon den un akuerdo meinta. Gloria na Dios ki bendishoná nos tur ta den e meinta aki. Haleluya! Tata danki o Dios pa nos ruman Poppy Pasial. E dos di december, djaluna, o Tata bendishoná kuminsamentu di december ku Poppy Pasial a bin bo dilanti den bo presensia o Dios yama bo danki pa bida, yama bo danki pa tuma parti di. Pa tuma parti di un akuerdo huntu ku nos den e grupo aki. E m'a bo danki, o Dios, pa ta dilanti di bo trono, pasobra bo a bisa, Tabata e sòs, tabata e bron, tabata e kaminda ku tin ku bin pa yama bo danki pa algu nobo sosodé. O, bendishoná Papi ta den e hende ki, o Dios, ku abo ta un Dios Todopoderoso, ku ku bo a rekonosé ku tabata Dios, e salbashon a bin di abo, ku tur kos di abo. Tata, danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu ku lo manifestá, ku lo ministrá tur di Papi awe. Dor di papia den mainta ki na su kas, den su kas, riba su ser kerinan, riba su ser kerinan, riba su yunan, o Tata, riba tur ku ta rònt di dje, o Tata, den dragtan kompleto, o Dios, bo Spiritu Santu lo poshoná su mes un manera supernatural ku hende lo mira tur ku ta rònt di papi, algu a sosodé. Algu ta algu ta sosodiendo, algu te poderoso ta biniendo pa e bida di popi. Den e nomber di Cristo Jesus, nos yama bo danki pa kada un lagrima di popi. Nos yama bo danki, oh Dios, pa kada un orashon hasi di popi ku a bin manera un lo dushi dilanti bo trono. Bendishoná bo ta, oh Dios. Bendishoná, oh Dios, oh Dios, ku bo laga popi bira e porta, e porta, oh Dios, pa abo ta drenta ei den komo evangelio i ministrá den henter e famia pasial. Oh, gloria na Dios Tata ku awe dos di november, dos di december, dos di december, djaluna, no tur kos nobo nobo kabando 2024, ku bo kuminsá mustra popi kaminda ku ke tin ku kana, ku bo kuminsá laga popi konosé e e potenshal di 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 bo den dje, ku bo laga popi ka konosé kaba e e ministerio, laga e mira e ministerio ku bo ta kresiendo den su bida. Tata danki oh Dios. Danki o Dios ku ta bo boluntat ta ser kumplí den bida di popi. Danki o Dios pa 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 o Dios pa abo ta abo ta komienso i final. Tata ku bo kuminsá algu kaba den bida di popi o Dios. Nada nada no por drenta pa stroba nada pasobra bo tin ultimo palabra tambe i ultimo palabra no tin final pasobra Tata lo bo keda ministrá den bida di popi o Dios. Mientras tanto e keda sigui perseverá den bo den bo presensia. Lo bo leke mira mas i mas di bo Tata. Danki o Dios. Danki o Dios pa sanashon ku a tuma lugá den den kas di Poppy, den bida di Jamie, den bida di tur ku ta rònt di dje, ku tin doló, ku a sufri tata den ranga yaga di Kristu Hesus, e sanger ku ta ser deramá for di sai di Kalvario. O Tata, danki o Dios, ku ta algu nobo a sosodé den e famia aki. Haleluya! Ku tin manera abo Dios. Bendishoná bo ta Poppy den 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 e dos di desèmber ki e djaluna aki. E kompleto ministerio mi ta bendishoná dos di december djaluna kanando den e kaminda pa yega den bo yega mas serka ku Dios tin pa nos. Gloria na Dios nos ta bin awe mainta dos di december djaluna o Dios kuminsamentu di december ku ku Julie Isadora dilanti bo trono. Gloria na Dios ku Julie tambe bin Julie ku ta pertenesé na e kurpa tambe lanta den mainta ki o Dios Den bo presencia, dilanti bo trono, pa yama bo danki pa e luna nobo ke la drenta, ke la drenta huntu ku nos aki. Danki, o Dios, ke e privilegio ku tin di tuma parti dje kurpa. Bendishoná ta Julio, o Dios, kabina ora ki den bo presencia, dilanti bo trono. O Tata, kaminda bo sabiduria, bo konosementunan ta, bo gloria, bo pas i bo amor. O Tata, i nan Julio ta ku nos awor ki na e grupo, perseverando den fe i bèrdat. Danki, Señor, o Dios, ku bo ta ministrando awor ki. Ministrando tor di Chuli den su ta su kas, su ser kerinan tur. Tata o Dios, bo Spiritu Santu ta teke atmosfera over kaba un ta kaminda ta biba un ke bo ta awo ki ta Gloria na Dios pa bo palabra ku ta birando bibu den su bida. Danki Señor o Dios pa su ser kerinan tur ku ta risibi kosnan nobo. Danki o Dios pa Chuli o Dios den momento ki Señor o Dios su kasa Shandel o Dios tambe ta bo ta preparante bo ta bezig kune Señor o Dios pa bo palabra por bira Por ta creciendo den su bida. Danki o Dios p'e celo cu Sander tin pa bini cas, pero esaki cu ta ward'é pasobra pa prepara su casa, pa prepara su cas pa cos grandi sosode, pa nan bay uni huntu pa e ministerio di bo bira luz, pa e luz di bo resplandece door di mi, door dje matrimonio aki. Tata o Dios ta hoogste tijd. Tata danki o Dios cu taba trek nan unda nan mester bin, pasobra ta yega e tempo. Danki o Dios pa e testimonio di nan dos. Danki o Dios pa tur e almanan ku ta warda nan ta huntu pa e ministerio di nan pa tur kombertí. Bendishoná ta Julie. Gloria na Dios e december ki ku nos tur ta bai huntu. Oh Julissa Dora bo famia tur ta bendiciona. Bo mama ta bendiciona, bo ruman tur ta bendiciona. Oh gloria na Dios bo ruman bo ruman bo ruman Otmar ku Omar tur lo ricibi kosnan nobo. Chulent ora nan ke of ora abo si abo ta para anto Dios ta mira chainan Dios ta bin un ta kuenti nan no ke of laki ke pasobra bo ta para ku nos. Anto ei ta un porta e evangelio ta drenta chainan ministra den tur su bida nan no por skap'é pasobra bo ta para huntu ku nos. Bo tin hamber, bo tin set, anto bo e kuminda ku bo haña un ta pa bo suelta, bo ta parti e persona tur ku tin hamber. Gloria na Dios pa e boluntat di Dios tremendo den bo bida. Gloria na Dios ku bo aseptá, ku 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 bo atmití, oh ku bo hasi bo mes disponibel pa e palabra tuma su posishon den bo bida. Den nomber di Cristo Jesus. Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, ku abo a para pa Dios den e dia djawe. December tremendo con su bendicion y drenta aki. Gloria na Dios, oh Dios. Danki pa Ruth Miller Medani, oh Dios. Jullie bo ta bendiciona bo cas y bo ser keri completo. Rustig y tene perla cu bo ta aki, no laga nada nada kite fe bo. Mantene bo dianan santu. Gloria na Dios, oh Tata. Danki pa Ruth Miller Medani. Danki, oh Dios, pa e ruman ki como pila, pila den muraya di Jerusalem. Danki, oh Dios, ku e sa bo, e sa, Señor, oh Dios, ki importante ta ora bo tuma parti dje kurpa, ki importante ta ora bo ta biba un bida den bèrdat, ki importante ta ora bo ta buska Dios henter tur dia ku tur dia, di kurason i bèrdat. Tata, danki, oh Dios, den spiritu i bèrdat, di kurason limpi i bèrdat, den nòmber di Kristu Hesus, stima bo danki pa nos mira kalanta den bo presensia masha ora. Nos stima bo danki, oh Dios, pa nos mira, oh Dios, ka perseverá hopi dia kaba huntu ku nos, e ta pila. Gloria na Dios ku nos tur ku ta pila pero danki o Dios pero manki o Dios ku ta parando firme pasobra e e ke lokual ku e kura e deseo den su kurason e sa e ke pa ser kristalisá anto e sa ku ta bo so por kristalis'é ta bisa e ta bin meinta huntu ku nos mi danki pa bida danki pa e dia ku ta 12 di december aki e djaluna aki o Dios kuminsando december kapando 2024 pa bai drenta den un dimenshon nobo 2025 Ruthmira ta para Firme, firme den bo presensa dilanti di bo trono, pa sabiduria, mas konosementu, pa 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 Galatos 5:22 kompletu. O Dios, purifikashon, bo gloria, tur kos, Señor, o Dios, Tata, danki, o Dios, ku Ruthmila bini huntu ku nos, Señor, o Dios, no pasa so, pa bo ministrá tur di dje, o Dios, den su famia kompletu, tur di dje na su famia La Cruz kompletu, Tor di dje tur, o Dios, spiritunan ku limpia tu fresku nobo, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, danki, o Dios, ku bo ta minta tor di Ludmila, na su famia, o Dios, den su kas, su ser kerinan tur, den e nomber di Cristo, na su kasá, o Dios, Tata, danki, o Dios, danki, o Dios, pa pastor di kas, danki, o Dios, pa e matrimonio aki, danki, o Dios, di ta uno, o Dios, pasobra bo palabra ta bibu, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, orashon hasi den hustu i por. Hustu i limpi, algu lo sosodé na du boketa meskos. Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, bendishoná bo ta, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, o Dios, pasobra Ludmila Medani ta bini bin ta den bo den bo presensia. Ludmila Medani a kuminsá e dia ku bo. Ludmila Medani sa ora Dios Dios abo kuminsá algu, bo no ta laga nada na mitat. I bo ke mira pa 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 e no keda na mitar, nos tin ku Perseverá, nos tin ku sakrifiká, nos tin ku keda den bo presensia i i direkshon di santidat. I Ludmila ta dumei den tur kos, Ludmila ta perseverá den tur e kosnan. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa e transformashon ri transformashon riba su bida. Nos ta yama bo danki, o Dios, ta den helder na rimira lus resplandesé for di for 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 di Ludmila pasobra algu tin ku sosodé. E palabra Dios ta ministrando den bo bida. Gloria na Dios, oh Dios, pa e palabra, oh Dios, ku bo ta ministra tur di Ludmila na su na su na pastor di kas. E palabra ku bo ta ministra tur di Ludmila ku ta trese hopi obedensia den e kas. Danki, oh Dios, pa rèspèt ku Ludmila di a tin pa bo, pa bo presensia. Gloria na Dios. 2 di desèmber, siman nobo, bo ta bendishoná, Ludmila. Abo, bo kas, bo ser kerí nan tur kompleto ta bendishoná. Gloria na Dios, oh Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, Tata Celestial. Nos ta bini conjuntamente den un acuerdo riba dia di awe, 2 di december, den e mente aki den bo presencia, buscando bo intervencionnan divino den nos bida. Bo ta nos refugio, oh Señor, y nos fortaleza. Tata, drenta den nos situacion. I trese bo sabiduria i konosementu den e dia djawe. O Tata, trese guia den henter bo kreashon i bo yunan, ku a kuminsá seka, ku a kuminsá kai for di fe, o Dios. Tur esunnan ku a bai mundu bèk, Tata, tur esunnan ku a ku ta instabil, Tata trese bo Spiritu Santu bèk den nan bida, guia tremendo den nan bida, den nòmber di Kristu Hesus. O Dios, nos ta bini mainta ku ku Moriela, Mariela Johannes dilanti, o Tata. O Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, p'e dos di desèmber ki, o Dios, siman nobo djaluna. Den mainta ki nos, nos tin Mariela mo Johannes ta bin huntu ku nos. Ruman bo ta wèlkòm den e grupo di orashon ki. Tata, danki, o Dios, pa Mariela Johannes ta bini ku nos den mainta ki, o Dios, pa yama bo danki pa bida. Yama bo danki pa bida, Señor, o Dios, el a bin den, den un akuerdo huntu ku nos den e grupo mi ta bendishoná kaminda, o Dios, den bo presensia dilanti di bo trono pa yama bo danki. Danki pa bida, o Dios, i danki pa e lus, lus di e dia di awe, o Dios, i dor di yama bo danki pa e lus di awe, e lus di abo lo resplandesé riba su bida mas i mas. O Tata, danki, o Dios, komo mo Mariela Johannes. Danki, o Dios, pa Mariela Johannes, Señor, o Dios. Ka bini huntu ku nos, Señor, o Dios, pa yama bo danki, o Dios, pasobra dilanti bo trono, o Dios, trono di sabiduria i konosementu, trono, o Dios, kaminda abo ta ministrá, o Dios, danki, o Dios, pa den mente ki bo ta ministrá dor di dor di dor di Johannes, dor di nos ruman Johannes, den su kas. Riba su ser kerinan, bo Spiritu Santu tuma e atmosfera kompleto over. Gloria na Dios ku nos ruman mo Johannes, o Dios. Den e mainta ki, o Dios, a eksperensiá mas i mas di bo. Danki, o Dios, ku bo ta ministrá dor di dje, o Dios, ku e ta e porta pa den famia Johannes kompleto, ku e evangelio lo drenta dor di ruman Johannes. Nos ruman Johannes, o Dios, ku algu lo sosodé den e famia Johannes. Bendishoná e famia Johannes den mainta ki ku a risibí algu nobo dor di abo ku ta parado huntu ku nos den e dilanti e trono di Dios. Ku Dios lo bai ministrá e dia kompletu awe den bo bida. Dios lo tin, lo bo tin un, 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 lo bo tin un kontakto íntimo, lo bo tin un, un, un komunion íntimo ku Dios den e dia di awe. Dios lo bai ministrá mas i mas den bo bida awe, ruman Johannes. Algu nobo lo sosodé. Den bo bida abe nos ruman Johannes. Bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta dor ku bo a dum'é huntu ku nos i bo a bin i bo lo bo risibí algu. Pasobra akinan tin un grupo ku ta ministrá tur dia di djaluna te djabièrnè tur meinta. I nos ta pará pasobra nos ta mira e gloria di Dios kaba i nos ta bai. Nos ta nos nos ta drenta e desèmber ki bendishoná i bo tambe ta tuma parti di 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 e grupo pasobra mafia bo a bini huntu ku nos. Nos mes ta trèk bo. Pa bo ta den e grupo. Pasobra pa nos nos ta un grupo formá pa pa trese tur e antianonan bèk den orashon meinta. Pa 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 trese e disiplina bèk den orashon di meinta. Pa yama Dios danki no pa nos so, yama Dios danki pa nos tur serkaninan, nos tur paisano ku ta pèrdí na Hulanda, nos tur nos tur hende tur e kasnan ku ta ku ku ta odidu, ku no tin moda di biba. Den nòmber di Kristu Hesus esei ta ta e trabou di e ministerio ki meinta. Nos ta pará p'e. Ora bo ta bendishoná ruman ruman Johannes ku bo ta huntu ku nos. Gloria na Dios. Bo ta bendishoná e desèmber aki. Pasobra bo a kumins'é den un den un direkshon tremendo. Gloria na Dios. Tata danki o Dios. Danki o Dios o Tata i tur esunnan. Danki Tata. Sunan ku ta debel Tata, tur e kasnan ku ta debel, tur nos rumannan ku ta perdi riba kaya, tur nos ser kerido ku ta perdi riba kaya, o Tata, laga bo Spiritu Santu kuminsá ministrá tur di nos den tur su bida, pasobra abo ta Dios Todopoderoso, abo ta Dios ku bo hasi algu nobo. Tata, mustra nan e kaminda, Señor, o Dios, pa unda ku nos yega, Señor Dios, den kua kas ku nan ta skondí, laga nan sali pa risibi kosnan nobo di bo, laga nan sali pa laga bira bibu den bo. Di nan bida, den e nomber di Cristo Jesus, o Dios. O Tata, poderoso bo ta. Ta p'esei nos ta bisa bo danki, pasobra bo ta misericordioso. O Dios, den e mainta aki, laga bo speransa lanta mas i mas den nos. Laga bo amor lanta mas i mas den e mainta aki den nos bida, Señor, o Dios. Oh Tata, laga nos ta ten e poder di bo sin limite, Señor, oh Dios. Sende e lus mas i mas den nos bida, ku ta guia nos bida na e kaminda di bo boluntat, Señor, oh Dios, di bo, di, di bo propósito, Señor, oh Dios. Tantu ku bo boluntat lo wòrdu hasi. Bo nòmber lo ser glorifiká pa medio di kada viktoria ku nos eksperensiá den e nòmber di Kristu Hesus. O Dios, traha kaminda den nos bida, kaminda ku no tin kaminda. O Dios, asfaltá tur kaminda di tera den nos bida, ku nos por kuri i kanda riba un kaminda règt i yega na e propósito ku bo tin pa nos, Dios. O Dios, laga bo milagernan den nan desaroyonan den nos bida. Oh Dios, den nos bida, den nos bida nos yunan, bida nos ser kerinan, Señor, oh Dios, Galatonan 5:22, bo frutanan kuminsa desaroyá for di nos, pa nan por mira mas i mas bo gloria den nos bida, ku nan tambe por bisa nan ke ta manera nos den e nomber di Cristo Jesus. Oh Tata, kita tur obstákulo ku ta pará den kaminda i ku ta buska manera di stroba nos di yega na e propósito di di bo den nos bida. Tata laga bo fabor rondoná nos mas i mas tur dia. Tata laga bo fabor riba nos bida habri portanan di progreso, portanan di prosperidat, portanan di viktoria. Tata nos ta anhelá pa bo pa bo fabor bria riba nos esfuersonan. Ku kada opstákulo lo bira un oportunidat i ku bo grasia lo hiba nos na komiensonan di dimenshonnan nobo di bo gloria ku nos ta hasi, o Dios, den nòmber di Cristo Jesus. O Dios, mustra nos kon pa kon pa manehá e sèn ku bo ta provee nos kuné sabiamente. Tata, awe nos ta bini serka bo pidiendo bo guia i fabor pa logra nan prosperidat finansiero. Tur kos bon ta bini di bo, o Dios. Tata, nos salida i ku nos entrada ta den bo man. O Dios, bo konosé e deseonan di nos kurason, pues nos ta trese nos inspirashonnan pa éksito bo dilanti. Tata duna nos e determinashon, kurashi pa aktua riba kada oportunidat ku ta bini riba nos kaminda. Tata nos ta pone nos prosperidat finansiero den bo man, sperando ku lo bo guia nos den e mihor kaminda segun bo boluntat. O Dios, yuda nos konfia den e tempu i e plan perfekto di nos bida. Tata, ministrá den nos finansian segun bo rikesa den gloria. Tata, danki ku tur opstákulo òf tur kos robes ku ker bini riba nos finansian tin ku bai den e nòmber di Kristu Hesus pasobra nos finansas den bo man. Abo ta nos boekhouder, abo ta nos rentmeesterskap. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, danki pa bo fieldat den nos finansian. Tata, danki ku bo a sòri pa ku semper nos tin sèn i ku nos por biba den abundansia di bo rikesa den gloria. E abundansia di parti di nos biba di nos bida pasobra nos a tuma parti di e simia di Abraham. I Tata bo a siña nos duna i pa nos por risibí den abundansia. Tata danki ku pa den nos kas i kas di nos ser kerinan lo no tin nunka tekortkoming di nada, nunka pasobra bo ta nos Proveedor, nos Jehovah Jireh. Tata danki Ku bo siña nos duna i invertí den bo Reino pasobra ta parti di nos ministerio di orashon i adorashon. Gloria na Dios ku Dios ta siña nos duna. Gloria na Dios ku ta ta un mandato di Abraham na Melchizedek. Danki Señor, o Dios, ku dunamentu ta sostené e ministerio e e Reino. Danki, o Dios, Kada un di nos ku ta duna, ku ta duna pa sostené e Reino di Dios, pasobra tambe ta parti di adorashon i orashon. Awe Dios ke bisa mi rumannan tur, tur esunnan ku no a duna a kumpli ku bíbliko pa ta parti di orashon i parti di e adorashonnan ku nos ta hasi mende aki, wak bon. Tuma parti di donashon i ofrenda pa bo pa bo orashonnan ku tur bo kosnan ta limpi den kaminda di Dios. Pa Dios por bendishoná bo rikamente, pa bo por tuma parti di e bendishon di Abraham. Abraham. Amen. Dios bendishoná mi rumannan tur, pero wak pa nos tur ta tuma parti di e parti finansia di ministerionan, pasobra esei tambe ta un mandate ta di Dios. Un voorbeeld di Abraham ku Melchizedek. Ora bo duna, Dios ta engrandesé bo den tur kos rikamente. Amen. Pasobra e reino di Dios ta konsistí di duna tambe. Anto tur mi tur tur e duna na e reino a sostené e reino. Amen. Esei ta sabiduria i konosementu. Ta bisa awe, awe ke bisa mi rumannan, esun ku tin un donasi òf ku no tin un donasi pa e ministerio, pa e e e reino, Ya nos ta comprende tur cos, pero por tuma contact cu ami riba mi messenger, anto nos ta wak cu nos ta regla tur eseinan. Amen. Gloria na Dios. Danki Señor, oh Dios. Danki Señor, oh Dios, pa comprendimento y tur cos, Señor Dios. Bo palabra ta bibo, Señor. Bo palabra ta di hende. Oh Tata, danki. Cu pa tur dia for di meinta den bo presencia divino, nos ta den bo presencia divino. Ta ku nos i guiando nos pa e perfekshon i prosperidat den tur aspekto den nos bida. Gloria na Dios Tata. Den mente aki nos ta bini ku nos ruman, nos ruman Reina Patrochi dilanti bo trono. Danki Tata o pa Reina Patrochi den mente aki. Danki Tata o Dios ku e e dos di december aki, dos di december, Djaluna, bendishoná ta ora Reina Patrochi tambe a ser guiá dor e Spiritu Santu. Bini ku nos den bo presensa, Señor. Bini ku nos den bo presensa kaminda bo trono ta, bo trono kompleto, bo trono di sabiduria, bo trono di konosementu, bo trono di bendishon, bo trono di sanashon, bo trono di tur kos. Bo gloria kompleto ta manifestá den bo trono. Danki, o Dios, ku Reina Patrochi ta bintu ku nos. Pará einan, o Dios, huntu ku nos den un akuerdo, o Dios, pa bo por ministrá dor di dje. Pa bo pasa i bo amor por ba reina riba su bida i ministrá unda ke ta awor den su kas rònt di dje, o Dios. E atmósfera a kambia kompletu. Bo Spiritu Santu tuma kontrol kompletu. Gloria na Dios! Gloria na Dios! Tata, bo ta bendishoná. Tata, danki, o Dios, ku bo ta bendishoná, o Dios, pasobra hende patrochi hasi su mes disponibel pa bo ministrá dor di dje. Den su kas, riba su, den su serkania, su bida, su yunan ku su nietonan kompleto, o Dios, danki, o Dios, ku Reina Patrón te porta, e porta, o Dios, ku e evangelio ta drenta dor di dje, o Dios, ministra den famia Patrón kompleto, ministra den su, den tur ku ta rònt di dje. Gloria na Dios, o Tata, ku bo ta Dios di un komienso i final. Tata, niun trabou ku bo kuminsá bo no ta laga na mitar. Danki, Tata, o Dios, ku den mi ainda ki, o Dios, dos di desèmber, Djaluna, o Dios, kabando e 2024, Reina Patrus di perseverando ku nos un periodo kaba den nomber di Cristo Jesus, Señor. O Tata, bo boluntat lo ser kumplí den su bida. E ku awe lo tin komunion íntimo ku bo, drentando un december pa nos bai un dimenshon nobo den den 2025. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa pas i amor ku bo a trese den su kas. Danki, o Dios, pa e amor di bo ku ta ministrá den su kas. Bendishoná ta Reina Patriocho, o Dios, ku a risibí kosnan nobo so di bo. Gloria na Dios, o Tata Reina Patriocho, o Dios, ta para huntu ku nos, o Dios. Danki, o Dios, pa su yunan muhé. Danki, o Dios, pa tur lokual ku a sosodé. Toke nan e su pas, pasobra e sa ku e pas, e amor, e grasia ta bini di bo trono, ta bini di bo presensia. Ta p'esei ta bini den bo presensia pa e haña su pas di tur lokual ku a pasa, ku tabata bo boluntat. Bendishoná ta, o Dios, tur e yaganan di sin Cristo Jesus, e sanger di Cristo Jesus ku a ser derramá for di ser di Kalvario den bida di, den kas di Reina Patrochi, den su bida di tur ser kerinan, algu nobo lo sosodé. Danki, Tata. Bendishoná bo ta, gloria na Dios, abo i bo kas, bo ser kerinan tur rònt di bo, abo ta risibé, abo, abo e santidat ta ministrá, abo e, e, e boluntat di Dios, abo ta pará. Ya bo ta para pa bo ta voorbeeld pa nan tur e yunan, tur e nietonan, tur e serkerinan. Kada un biaha ku nan bin bo kas nan mester bira alga sosdé. Kada un biaha ku nan bin bo kas tene patrochi santidad ta tuma posishon. Laga Dios ministra den bo bida. Hasi bo mes mas i mas disponibel pa Dios keda ministra Dor di bo na bo yunan. Pasobra bo sa e boluntat di Dios ta tremendo, ku ta bai gloria pa gloria. Danki, Tata, nos ta bini mente ki, o Dios, ku Zafnat Panea dilanti di bo trono. Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, e dos di desèmber ki, o Dios, e dos di desèmber ki siman nobo djaluna ki, o Dios, nos yama bo danki, o Dios, pa Zafnat Panea ku a bini huntu ku nos, o Dios. Ku a bini huntu ku nos pa yama bo danki pa e dia. Danki pa e dia, Señor, o Dios, i a bini e presencia na e grupo aki den un akuerdo pa yama bo danki pasobra e sa den un akuerdo tin tin poder. Den un akuerdo ta manera ta manera ku dia e dia dia Pentekòst ku tur nan tur a bai den un kas huntu ku e Spiritu di Dios a bai manda un kandela riba nan, asina ki tambe nos tambe den un akuerdo unda na Kòrsou, Aruba, Boneiru, na Ulanda, nos tur den mesun ora den un akuerdo tambe ta poderoso. Den nomber di Cristo Jesus e Spiritu Santo tambe ta baha manda e candela hunto cu bo ta, hunto cu bo yega awoki, dor cu bo a bini den e presencia di Dios, dilanti e trono di Dios, e trono di Dios cu tin sabiduria, conocemento, e gloria, Galatas un cu 22 completo, den e nomber di Cristo Jesus. E paz y amor lo reina riba bo bida we Zafnat Panea. Baha riba bo bida y tuma posicion den bo cas hunto cu bo ta awoki. E ministerio Dios lo ministra tor di abo na bo ser kerinan, tur ku ta rònt di bo, bo kas kompletu. Danki Señor, o Dios, pa bo pas i bo restorashon. Mi amor tur kos a tuma posishon den kas den bida di Zafnat Panea. Bendishoná Zafnat Panea ta, o Dios, ke ta pará pa bo, o Dios. O Tata, e sa ora kuminsá dia ku bo, Dios. Abo ta e Alfa i Omega, o Dios. Bo no ta kuminsá un un, bo no ta kuminsá nada lege limitá. Lo bo ta dia kompleto, i e las último palabra lo bo tene tambe den nòmber di Yeshua Mashiach. Danki, Tata. Danki pa Zafnat Panea, o Dios, ku a bini, o Dios, pará bo dilanti, Señor, o Dios. I lo tin un komunion íntimo ku bo, e ta ministrá. Den bida Zafnat Panea awe, pasobra el a hasi su mes disponibel. El a kuminsá dia ku abo, i e sa ora e kuminsá dia ku abo, den e nòmber di Yeshua Mashiach, e lo bai bo dilanti. Bo, bo lo bai su dilanti, bo Spiritu Santu lo bai su dilanti, i tur lokual nan ke tin ku hasi, lo bo hasi nan kaba p'e Señor. Hasi su kaminda fásil. Laga e eksperensiá, o Dios, laga Zafnat Panea eksperensiá bo dolsura. Ekspensá ken ta Dios di Abraham, Isaac i Jacob, ken ta Dios Yahweh, Alfa i Omega, e Dios di prinsipio te Revelashon 22. Gloria na Dios, Reina Padea bo ta bendishoná. Perseverá, perseverá den fe. Pa Dios laga laga bo konosé e potenshal di dje ku ta biba den bo, pa bo por mira e lus di kanda yega na bo propósito. Den e nòmber di Cristo Hesus bo ta bendishoná awe. Danki Señor. Danki Tata o Dios pa safna pon'é den mente aki. Gloria na Dios mi rumannan, bendishoná nos tur ta o Dios. Haleluya. Tata danki o Dios. Tata danki o Dios ki bon bo ta Señor o Dios ki bon bo ta o Dios manera tur dia nos prioridad den den ta den bo presencia dilanti di bo trono confiando den bo plannan y e tempo cu nos ta bay biba den dje Tata nos sa cu nunca lo bo faya nos Tata hasta ora cu nos no tabata bay no tabata bay haci locualnan cu cu bo ta ke bo a siña nos pa sigui perseverá den orashon. O Dios, lanta bo zelo mas i mas den nos pa nos tin un bida di orashon. Tata, yuda nos mas, yuda nos pa sigui bin tur meinta den un akuerdo di orashon. Enkurashá, enkurashá otro pa nos tur huntu eksperensiá bo boluntat den nos bida. Tata, bo ta bisa den buki Filipensenan, Hasi orashon sin stòp. Tata, na nos e zelo pa sigui hasi orashon sin stòp. Tata, duna nos forsa den e temporada nobo aki pa nos por tene mas duru na bo segun e kurpa ta formando, ku ta e kurpa di Kristu. Ta p'esei, Tata, dor di nos orashon hasi den e nòmber di Kristu Hesus, nos ta kana den viktoria, nos ta kana den e gloria. Nos ta gana den e forsa i e poder di bo Spiritu Santu, o Dios. Tata nos kurpa ta bo tèmpel, tabernákulo, kaminda bo ta biba. Ta p'esei nos ta nos no ta pèrmití niun malesa, niun enfermidat bin posishoná na mes di nos kurpa. Nada malu no por prosperá den nos kurpa. Den e nomber di Yeshua Mashiach, bendishoná bo ta, Dios. Nos Tata for di nos kabes i te nos planta di pia lo ta purifiká i labá limpi limpi dor e sanger ku a ser deramá for di ser di Kalvario. Tata, nos a deklará ku nos ta kana den salú divino. Tata, nos ta deklará ku tur nos wesunan, órganonan, vasonan di sanger ta respondiendo na e palabra. bibu ku ta e palabra skibí ku ta bo mes. Danki, Tata, ku bo bisa loke nos ta, ku nos ta e tèmpel di bo Spiritu Santu. Oh, gloria na Dios! Tremendo bo ta, Tata. Oh, Dios! Danki, oh Dios! Danki, Tata! Bo ta un Dios tremendo. Bo ta un Dios Alfa i Omega. Bo ta un Dios ku tin nos asina ki mainta sigui huntu, Señor, oh Dios. Ki bendishoná nos ta! Ki bendishoná nos ta, oh Dios! Gloria na Dios, Tata. Danki, Tata, oh Dios. Ta bo boluntat. Oh Tata, oh Dios, danki pa bida i bo lus den e mainta aki, oh Señor. Tata, oh Dios, nos ta ordená den e dia dje awe, dos di desèmber, djaluna, ku bo palabra i bo mandamentunan i bo statutonan lo ta prioridat i guia pa nos dia di awe. Tata, danki. Pa nos salida di tur mainta ta den bo presensia i dilanti bo trono, o Dios. Tata, i nos ta pidi bo den e mainta aki, ku ta dos di desèmber, pa bini manera awaseru riba tur bo yunan i tur bo kreashon kompleto, Señor, o Dios. Danki pa tur mainta bo ta lanta nos orea atento pa tende na bo bos. Tata, i den e mainta aki, Derramá bo sanger riba nos portanan, e bentananan di nos bida, bida di nos ser kerínan, o Dios. Un purifikashon kompleto den e mainta ki, den e mainta ki dos di novèmber, den e dia di awe, un djaluna ku ta bendishoná. Tata mustra nos bo salbashon mas i mas den dia djawe. Tata laga bo angelnan wardadornan kampa na rònt di nos i protehá nos henter e dia djawe. O Dios, pasobra nos ta protehá bou di bo halanan ku ta e halanan Todopoderoso. Mil por kai na nos banda links, 10,000 na nos banda rèks, pero serka nos niun no por prevalesé. Niun lenga, niun palabra, nada, nada desigual no por prevalesé den nos bida, pasobra esun den nos ta mas poderoso ke esun ku ta biba afó. Ku nos tin e outoridat di kana riba kolebra ku skorpionnan. Gloria na Dios! Tata ku nos kada un su kas ku ta protehá ku e angelnan poderoso bo ta den nos tur su kas. E arka di e arka di bo ta, Señor o Dios. E arka di gloria, Señor o Dios, kaminda e arka di gloria ta, tin e angelnan mas poderoso, kerubinnan ku ta protehá bo gloria. Danki, o Dios, pa rònt di nos tur su kas ku ta konhuntamente, ku ta perseverá. Den mente asina ki den e nomber di Cristo Jesus, danki Señor o Dios pa e angelnan ku ta kampa na rònt di nos kas. Ku tur yugo desigual tin ku retirá fei nos kaminda. Den e nomber di Yeshua Mashiach o Dios, bo poder. Tata. Gloria na Dios, oh Dios. Bo por ta ki situacion cu bo ta awoi, pero awe mi ke bisa bo cu bo ta den bo cama ainda, sali fei bo cama pa e oracion tin poder den bo bida. Sali fei bo cama sinti riba un stoel hinca bo rodia. Pa bo ta conhuntamente cu nos, nos conhuntamente ta riba rodia den oracion. Nos nun ta den kama. Abo ku ta den bo kama, sali fo'i den bo kama, pasobra e trabou di Dios, pa e trabou di Dios pa e kaminda tras den bo bida. Si no, e ta en bano e orashon ku bo ta tende. Spiritu di soño ta apart for e spiritu di Dios. Spiritu di Dios ta manifestá ora bo interesá i. Pa sakrifiká. Anto ta e momento mas difísil ei Dios kañá bo. Ke menda awor ke kon dushi e soño ta, kon dushi e kama pa ta, sali fe dje pa bo risibí lokual ku Dios tin pa bo. Pa bo ta tuma parti dje grupo aki, ku tur grupo bendishoná den un akuerdo. Kuater luna, nos hasi presis awe kuater luna awe. Di djaluna pa djabièrnè. Nos ta siña ki di shetor pa mebor, anto sosteniendo tur nesesidat di tur ku ta bini, pasobra nos mes kaba ta den man di Dios. Anto Beibel ta bisa, Hasi orashon pa bo próhimo, lo bo ser bendishoná. Ke pa algu nobo sosodé den bo bida? Ta firme huntu ku nos. Pasobra hende no ta mira, pero Dios si ta mira. E palabra ser papiá den bo bida ta obedensia, hasi obedensia. Kumpli ku ta ser papiá dor di ami awor aki. Pa e palabra di Dios haña su posishon den bo bida. Gloria na Dios! O Tata, o Dios! Danki ku bo laga nos sa i komprendé ku nos a buta abo promé kos tur dia, hasi abo prioridat di nos bida. Gloria na Dios! Tata ta para skibí. Tur meintu ku nos bin den bo presensia ta unu ta resistí, nos resistí kontra enemigu, pasobra nos ta vense soño, lanta bin den bo presensia. Anto Beibel ta bisa resistí enemigu, el a hui. Gloria na Dios! Ki bendishoná ta! Danki Tata! Danki Señor, o Dios! Señor nos Dios, bendiciona nos y warda nos. Tata haci bo cara bria riba nos mas y mas. Tata sea gracioso cu nos, oh Dios. Oh Dios, hisa bo cara riba nos y duna nos e paz. E shalom den nos bida, e shalom den nos kas. Ta p'esei, o Dios, nos ta bini tur manera, pero dilanti di bo trono mainta trempan, pasobra nos ke kumpli ku lokual ku nos kurasonnan deseá. Kristalisá nos deseonan, Señor, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Señor. Tata laga nos ta satisfecho ku bo fabor i ta yená ku bo bendishonnan. Tata manda bo bendishon riba nos bida, o Dios. Tata danki ku nos ta tuma. O Dios. Ki bon ta, o Dios, danki ku nos tuma parti di e parti di e simia di Abraham, ku nos por risibí tur bendishonnan ku ta bin di dje. Danki, o Tata, pa Nehaira de kas tremendo aki, o Tata. O Dios, danki pa nos ruman dos di desèmber, djaluna. O Dios, perseverando pilá di pilá di muraya di Jerusalem. Gloria na Dios pa neer de kas ta bin yama bo danki pa pa bida. Danki pa dia djawe o Dios kuminsamentu di december kabamentu 2024. Pará firme huntu ku nos den e grupo aki den nomber di Cristo Jesus o Dios. Danki Tata. Danki, o Dios, ku neer di kas ta bini ku nos, o Dios, den mente ki, o Dios, den bo presensia, dilanti bo trono di salbashon, di sanashon, di, di gloria, di bendishon, di tur kos, o Dios, pa ministrá dor di dje den su kas, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e ta pará pa su kas, Señor, o Dios. Danki pa dor di dje, o Dios, Spiritu Santu a tuma posishon na su kas. Unda ke ta awoki? Den bida su kasá, den bida su yunan, den bida su nietu, den bida su mama, o Dios! Bendishoná ta, o Dios, Nery de Castro, o Dios, ku sa ku ta serka bo, abo ta e sros, abo ta e sors, abo ta e bron, ta serka bo tin ku yega pa su bida, su bida kana den direkshon di, di perfekshon. Pa boluntat di abo sosodé den su bida, Señor, o Dios, danki pa bo palabra ku ta bira bibu. Den bida di Henry de Caster. Danki o Dios pa sosten di Henry de Caster. Danki o Dios ku hende su boluntat ta bo boluntat ta kumpli den su bida Señor o Dios. Bendiciona ta o Dios ku Henry de Caster porta ku aba drenta ministra den famia de Caster completo Señor o Dios. Danki Tata o Dios tur e famia de Caster o Dios ku ta para huntu ku nos dilanti bo trono Señor o Dios. Ki tremendo ta, oh Dios, e december ki, oh Dios, cuminsando, parando firme, oh ministra dor di dje, Señor, oh Dios, den su cas completo, su casá, su yunan, su nietonan, tur lo ta bendiciona, su mama tambe, Señor Dios, tur su obranan di su man ta bendiciona, su cas tambe lo ta bendiciona, Señor, su trabou completo, Señor, unda ke bay, oh Dios, bo angelnan ta campana rond di dje, Señor, oh Dios. Pasobra bo a bai promé ku ne kaba, Señor. Portanan di heru, baranan di brons ku ta será ku niun no por habri, bo a basha nan abou pa e por yega. Fásil kaminda tin ku yega Señor. Sabiduria i konosementunan nobo bendishoná Tania Aires de Caster e desèmber drentando aki limpi i puro huntu ku nos, fiel na su Dios. Danki Señor o Dios pa e bida di Aires de Caster den e dia di awe. O Dios, danki Tata. Danki Tata o Dios. Bendishoná nos i multipliká bo yunan manera strea den shelu i santunan kalkanti laman, o Dios. Tata, laga bo awaseru di bendishon ta riba nos bida. Tata, engrandesé bo bendishonnan spiritual riba nos bida, o Dios. Tata, laga tur nashon komprondé ku ta abo ta e Dios ku ta bendishoná nos ku bida i salú. Tata, danki, o Dios. Ku nos ta bo yunan anto bendishoná, o Dios, danki. I ku bo a permití nos ku nos por ta den e Reino i ta bendishoná. O Dios, danki pa pikánan di tur ku a ser pikánan di nos i pikánan di nos tatanan, tur ku a ser pordoná i a ser transladá den bondat i bendishon. Tata, nos yunan, nos nietunan, nos famia kompleto lo ta bendishoná. Tata, nos ta yun, nos ta yamá. I despues nos ta bira skohí. Pasobra dor ku nos a ser yamá i pará firme den bo palabra i forma perferá den bendishon, I base nos bo yu skohi. Danki Señor o Dios ku Juan a bisa arepentí pasobra e reino ta serka ku nos a komprondé e yamada despues bira bo yu den nomber di Cristo Jesus. O Dios tur dia prioridat ta prome kos. Bini den bo presencia, Dios, aleluya. O Dios, danki ku, danki Tata ku bo ta un Dios ku ta revelá e sekretonan i e misterionan di abo den nos bida. Tata, revelá mas i mas di bo sekretonan, profundidat di bo palabra den nos bida, Señor, o Dios. O Dios, laga nos komprondé kosnan ku ta keda sekreto for di e fundashon di mundu. Te den e prinsip, te den e, te den e eternidat, Señor, o Dios. Tata, for di prinsipio, Bo tabata te. Bo tabata Dios. Bo tabata ku Dios, Bo tabata Dios. Bo tabata na prinsipio ku Dios. Nada, nada no a sosodé ku no ta via di abo. Gloria na Dios, aleluya. Tata, danki pa e spiritu di sabiduria i revelashon ku nos por komprendé kosnan selestial. O Dios, habri nos wowonan mas i mas maravioso pa bo palabra. Tata, laga nos komprendé e ministerio di bo Reino. Tata, laga nos papia ku otro pa medio di bo revelashon. Tata, laga tur kos skondí, tur maskarada ser revelá i kai dilanti bo bèrdat. O Dios, limpia bo tereno i stretch nos tent pa e bèrdat por hasi kreashon kompleto liber dor di e evangelio ku ta ser ministrá dor di nos, o Dios. O Dios, laga bo gloria ser revelá den nos bida. Ta laga nos risibí vishonnan i revelashonnan, o Dios. O Dios, laga nos konosé e ministerio di e di bo evangelio mas i mas den e dia di awe, o Dios. Ta hasi nos konosé den e den e ministerio di bo boluntat i tur pensamentunan. O Tata, bo palabra ta e lus di nos bida, Señor, o Dios. Danki, Señor. O Dios, bendiciona bo ta, Señor. Danki, Señor, o Dios. O Dios, aleluya. Ki bendishoná nos ta! Ami ta ku un adorashon pa nos bai den dje, un adorashon tremendo. Gloria na Dios! Ta kon bai drenta su porta ku adorashon. Aleluya! Manera ke. E drenta bo portanan ku. Aleluya. Danki E Señor. plenchi di bo palacio cu alabanza. Oh si Señor. Aleluya. Oh gloria na Dios si Señor. Danki mi Dios pa permiti nos drenta cu gradicimento. Pa Aleluya. drenta den bo palacio cu alabanza. Den su palacio. Pa reconoce cu bo ta Aleluya. Dios. Yes, te ta Dios. Te ta Dios. Danki pa permiti mi pa permiti nos drenta. Den bo presencia ku alabansa, ku gratitud mi ta drenta den bo palacio. Aleluya. Danki pa permiti mi drenta. Den bo presencia Ku alabansa Ku gratitud mi ta drenta den bo palacio Pa duna bo gloria Santifica bo nomber glorioso I pa canta. Aleluya. Gloria na Dios, mi Señor. Aleluya. Ta stima bo. Aleluya. Gloria na Dios. Awe mi ta alsa bo bos bisa gloria na bo nomber mi Dios. Laga tur loke tin den e tempel di Dios bisa gloria. Aleluya. Aleluya. Si Señor. Santifica bo nomber i pa canta. Pa duna bo gloria, santifica bo nomber glorioso i pa canta. Bo ta mi Dios i mi ta stima bo. Den mi kurason lo mi alabá bo. Duna bo gloria, bo ta meresé, bo ta mi Dios. Oh, deklar'é. I mi ta stima Aleluya. bo. Si Señor. Den mi kurason Aleluya. lo mi Oh Dios. Danki Señor. Duna bo gloria, bo ta meresé. Oh Tata, nos ke duna bo gloria awe mainta, nos ke bendishoná bo nòmber, pa ken bo ta, mi Dios. Bo ta nos Tata, bo ta nos Señor, bo ta nos Rei, nos Salbador, i nos ta Danki, Señor. bendishoná e nòmber di Altísimo. Bendishoná huntu ku mi, alsa bo bos i bendishoná Dios awe mainta. Aleluya. Si Señor. Oh Dios. Oh, alsa bo bos, bo yam'é danki. Aleluya. Oh, lag'é tende zonido di bo gradisimentu. Lag'é tende zonido di bo gradisimentu. Aleluya. Aleluya. Oh, duna un fuerte aplauso awe mainta. I ku un aplauso bisa gloria na Dios. Pa duna bo gloria. Santifiká bo nòmber glorioso i pa kanta. Pa duna bo gloria. Pa duna bo gloria. Aleluya. Santifiká bo Sí, nòmber Señor. glorioso i pa kanta. Pa mi sea un dia mas pa duna bo gloria. Pa duna bo gloria. Santifiká bo nòmber glorioso i pa kanta. Bo ta mi Dios, bo ta mi Dios, Señor. Bo ta mi Dios i mi ta stima bo. Ruman december a cuminsa. Pampe, nos ta bay den december. December a drenta. Haleluya! Gloria na Dios! Gloria na Dios! December a drenta. Djaluna, dos di december. Gloria pa gloria nos ta bay. Haleluya! Pampe ruman, nos ta bendiciona. Danki Señor! Laga yama Dios danki mi rumannan tur. Gloria na Dios ki poder. Danki Señor. Ora mas Santo Dios. Danki Señor. Danki oh Dios pa bida. Danki pa tur kos. Pa e ministerionan. Ora mas Santo. Danki Señor. No, no se llama Dios, no, es Dios ta bon, no? Aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Danki Señor, aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Dios ta bon mes mes, amen. Gloria na Dios. Dios ta bon mes. Danki Señor. Den mainta lo bo scucha mi bos, lo mi dirigi mi mes Aleluya. na bo. Lo mi halsa mi bos. bos di dia nochi kanta di bo grandesa di bo fieldat bisando. Aleluya, aleluya, gloria na mi Rei. Aleluya, aleluya, gloria na mi Rei. I anochi, ora mi bai sosegá, mi ta entregá mi bida den su man. Aleluya, si Señor. Esun ku a krea mi, lo warda mi. Ku kariño e lo rondoná mi. P'esei, Aleluya. aleluya, Oh, Tata, danki, oh Dios. Danki pa den mente ki, oh Dios, nos ta trese nos ruman Stephen Klins dilanti bo trono. Danki, oh Dios, pa bida di pa e e dos di december aki. Dos di december, djaluna, siman nobo, kabamentu di kabamentu di aña 2024, Stephen di Stephen Klins a bini ku bini dilanti den bo presensia huntu ku nos dilanti bo trono di salbashon, di sabiduria i konosementu, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios. Bendishoná bo ta Stephen ku den mente aki. Tata danki o Dios ku bo Spiritu Santu lo ministrá dor di Stephen lo den den momento ki Señor o Dios ministrá dor di Stephen o Dios bo Spiritu Santu tuma kontrol den su kas kaba unda ke bo ta awor ku Stephen Cristo ta bendishoná den e nomber di Cristo Jesus yama bo danki danki o Dios pa bo boluntat ku a kumpli den bida di Stephen danki o Dios ku Stephen o Dios a para firme pa bo den mente aki. Danki o Dios Stephen no a bini dla huntu ku nos den e grupo ki menta riba su mes. Ta bo Spiritu Santu ke ye bendishoná bo ta Stephen. Stephen danki o Dios ku abo Stephen lo ta e porta ku e evangelio lo drenta dor di dje i ministrá den tur e famia di dje. O Tata danki o Dios ku bo lo ministrá den su kas i bo su yunan i bo su kasá tur ser kerí ku ta rònt di dje o Dios den nòmber di Cristo Jesus. Awe dos di desèmber Stephen lo tin un kaminda bendishoná. Stephen lo tende bo palabra ta glorioso den su bida. Stephen lo bai eksperensiá mas kos di abo. Tata, den e nòmber di Kristu Hesus mi bo danki. Danki pa bida di Stephen, nos Señor, nos Dios, ku Stephen lo para firme pa abo algu nobo sosodé den su bida. Bendishoná ta Stephen, nos Dios, su kas, su yunan, su ser ke tur su ser kerí, su kasá, tur ku ta rònt di dje, Señor, pasobra drentando desèmber lo bai kaba e 2024, lo ta bendishoná ora den 2025. Danki, o Dios, ku el a bini bo dilanti. Pasobra bo palabra ta bai bin bashí, i bo ta komienso i final. Ku bo kuminsá algu den bida di hende, Tata lo bo dul bo palabra tambe. Danki, o Dios, pa Steven, ku lo risibí kosnan nobo di abo den e dia di awe. Bendishoná bo ta, Steven, den nagt, den nagt kompletu, den nagt kompletu e Spiritu di bo, e Spiritu di Dios, lo manifestá den guvernurnan riba lak. Tur e kamindanan ei, kaminda bo ta den nòmber di Cristo Jesus, Steven, bo ta bendishoná den dia di awe. Gloria na Dios! Te anag bo experiencia cos nobo nan lo sali for di abo cu ta Spiritu di Dios. Bendiciona bo ta. Aleluya! Steven! Bendiciona bo ta, ruman. Mane semper. Charo! Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Aleluya, sí Señor. Oh Dios, Dios di gloria, aleluya. Tata, nos ta ordená den e mainta aki pa podernan di e enemigu wòrdu kibrá for di nos bida, wòrdu kibrá for di nos yunan su bida, wòrdu kibrá for di nos nietunan, nos nietunan su bida, for di tur nos ser kerínan, oh Dios, for di nos kas kompletu. Tata, for di nos ministerio wòrdu wòrdu kibrá, for di tur relashon ku nos tin. E plan di enemigu wòrdu kibrá den e nòmber di Cristo Señor. E poder di enemigu wòrdu kibrá for di tur matrimonionan. Tata for di tur kasánan. Tata for di tur hòmber ku bai laga nan kasá ku e yunan so. O Dios, for di tur yunan ku bai fi kas dualdo riba kaya. Tata den e nòmber di Cristo Jesus e poder di enemigu lo ser kibrá. Tur esun ku ta den prizòn ku a bai pa mal komo malechor, pero Tata, e spiritu malu lo ser kibrá i e bon di bo lo ser manifestá den nan bida pa transformá nan bida pa nan sali ku ta e evangelio kompletu. Tata, nos yama bo danki, o Dios, ku awe nos a deklará ku maldat Tur forsa di e enemigu lo no tin forsa mas i lo no por prevalesé nunka mas riba nos ku ta bo yunan. I awe, dos di desèmber, nos ta deklará shalom i prosperidat i éksito den nos bida. Den tur kos ku nos ta hasi lo tin éksito. Unda ku nos yega Nos lo tin un, nos lo ta un bendishon pa tur esnan ku ta rònt di nos. Nos kas lo ta bendishoná, pasobra nos ta prevalesé den bo presensia, den bo presensia. I tur dia nos ta enkontrá forsanan nobo di abo, Señor, o Dios, dor ku nos ta perseverá den bo, den bo, den bo, den bo presensia. Niun palabra, niun nada malu nunka por prevalesé riba nos bida pasobra orashon konhuntamente nan a ser kondená kaba. O Dios, kuminsá bati, kuminsá batisá nos ku Spiritu Santu i e kandela. Laga tin kandela Den nos boka, pa ora nos papia den e teritorionan robes, kaminda no tin, kaminda di yugonan desigual, e kandela sali for di nos boka manera ku a sali bai riba riba Sodoma Gomora i basha tur lokualnan ku ta bou di e palabra ku ta bibu den nos. O Tata, nos ta tuma outoridat i trese trese Kòrsou dilanti Bo den e mainta aki. Tata, tur atmósferanan demoño i satániko ku ta sosodé aktualmente riba nos isla Kòrsou, tur ku ta ser kreá dor di aktividatnan okulto, imágennan di santu ku ta altarnan ku ta mira destino, enkantashon di palabra malu, bruheria, ambientenan di montamentu, pegamentunan di sensia, humamentunan di sigá, spiritunan di miedu, terorismo, violensia, den e nòmber di Kristu Hesus nos ta manda manda nan kandela, anto ordená i deklará pa e klima spiritual kambia, pa e klima ekonómiko kambia. Klima polítiko kambia, klima edukativo kambia i nos ta proklamá ku e atmósfera lo yena ku e gloria di bo Dios. Prionplein, Wilhelminaplein, tur bario di pariba, di di Oostpunt, di Kura di Mal te na Guatemala, Westpunt, bo gloria lo manifestá. A ta marka bo teritorio laga bo angel wardadornan. E kapitan di ehérsito manifestá rònt di e kos di Kòrsou ku tur lancha ku ta bin fi Kolombia ku Venezuela. Den e nòmber di Kristu Hesus e laman lo bira trubel pa nan bai nan pais bèk. Nos no ta permití den spiritualmente nos ta lanta den den e mundu selestial pa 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 deklará pa algu sosodé den e kostanan rònt di Kòrsou. Bo kapitan di ehérsitonan pará i reprendé tur e lanchanan ku ta bin pa nan bira bèk pasobra nan a bira trubel. Gloria na Dios, Tata di Oostpunt te Westpunt, tur kas ku tin altar den dje lo ser kimá pashá abou. I tur e almanan lo ser transforná, transformá, den bo sabiduria i konosementu, Dios. O Dios, nos ta manda ordená i deklará nos aeropuerto, nos haf, Nomber di Cristo Jesus, einan ta bo Spiritu Santu te o Dios, kada un ku bin den avion, ku spiritunan robes ku ku ke bin kontrolá Kòrsou ta transformá nan den bo Spiritu Santu, pa tur lokual ku nan mias riba e isla ta bo boluntat, no boluntat di hende. Den nomber di Cristo Hesus, danki o Dios pa tur e iglesianan ku ta na Kòrsou, tur e tur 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 e skohinan ku tur tur e yamanan o Dios ku ta formando un kurpo pa lanta para pa nan i pa pa nos isla. Bendishoná ta na Wilhelmina Park, Biljoenplein, einan nan tur dia lo tin alabansa i adorashon i orashonnan hasi. Tata pa mara tur e barkunan ku ta bini den nomber di Cristo Hesus ku spiritunan robes. Hasi nos isla liber. Oh Dios, Kòrsou lo bira un isla di prosperidat ku hopi ambientenan sano i limpi. Danki Señor, oh Dios. Nomber di Cristo Hesus, mi bo danki Señor, oh Dios. Bendishoná ta laga tur famianan lòs Famia Winster, famia Isadora, famia de Kastner, famia de Kastner, famia Isadora, famia Winster, famia Angilia, famia, famia Jansen, famia, tur famia. Oh Dios. Tur famia, famia Petrochi, tur famia. Na Kòrsou. Los! Bo Spiritu Santu, o Dios, pa tuma posishon den e den e realidat. O Tata! O Dios! Nos ta bini den mente aki. Tata, nos den mente ku nos ta bini den e nòmber di Kristu Hesus, ku ta e outor di nos fe. Nos ta lanta i pa establesé nos derecho i dominio den e region ku nos ta biba. I e teritorio di nos kas lo ta marká. Pasobra no por nada bo laga nos biba einan, bo laga nos bin einanan, bo laga duna nos e kas pa bo evangelio marka teritorio. Pasobra evangelio Ta bo domein. Anto nos ku ta perseverá den bo fe, den presensia, huntu ku nos yega, nan lo mira diferensia ku nos, ku nos no ta djaki, nos ta manera tur hende. Gloria na Dios, Señor, o Dios, den nos buurt, den nos, huntu ku nos yega bai no kaminda, nos ta biba e teritorio ta marká tur ta domein, domein di evangelio. I nos ta pertenesé na e domein ei ku ta reino, anto den nomber di Kristu Hesus, e pueblo ku konosé bo mester mira diferensia. Ho Tata, di un akuerdo ku e buki Daniel kapítulo kuater, kapítulo nuebe versíkulo kuater, ku bo ta úniko Dios grandi, poderoso, ku ta warda e aliansa i e miserikòrdia pa esnan ku ta ku bo ta stima i na esnan ku ta warda bo mandamentunan i bo i bo statutonan. Ta te mainta ki dos di desèmber nos ta konfesá nos pikánan i tur pikánan di nos tatanan. Laga bo grasia i bo miserikòrdia prevalesé riba nos bida. Tata, nos ta deklará ku nos tin pasenshi i ta liber pa nos orashonnan por subi den e reino supernatural i ku lo no keda mará na tera pasobra orashon di e hustunan lo ser kontestá. Tata, nos ta bini den di un akuerdo ku e Korte Supremo di shelu i nos ta sintá den lugánan selestial huntu ku Kristu Hesus i dor di e poder di dje ku ta ku ta den nos, nos ta deklará ku e unshon di Dios ku ta kibra tur yogo ta riba tur e portanan. Ta habri tur e portanan i asigná tur e angelnan pa reforsá nos segun nos ta avansá den dimenshonnan tremendo, segun nos ta bai den e gloria pa gloria. Haleluya! O Dios, nos ta deklará nos tur famianan ta biniendo huntu bèk. O Dios, E kurpa di Kristu ta formando biniendo huntu bèk. Tur matrimonio ta biniendo huntu bèk. Tur ministerio ta biniendo huntu bèk. Tur kos ku ta traha trahando huntu segun e boluntat lo ta biniendo bèk. Tata nos nos ta gradisí bo ku ta e privilegio ku bo duna nos ku nos proklamá i deklará. Tur kos den bo nòmber. Tata, nos ta gradisí bo ku serka bo nada no ta imposibel. Tata, danki ku nos por deklará i grita, Haleluya! Ku e portanan di shelu ta habri pa nos, kada un di nos, ku ora nos bini grita na bo, bo ta kontestá i nos bati, bo ta habri pasobra nos ta tuma parti dje Reino. Gloria na Dios! Haleluya! Tremendo Dios ta. Oho, danki Señor. Un tin riba bo, Dios. Un tin riba bo, Señor, oh Dios. Nos Dios ta tremendo, aleluya. Danki, Tata. Danki, oh Dios. Oh, Rabasanta. Sin bo nos ta por nada. Nos por nada sin Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Oh si Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Gracias, Señor. Aleluya. Sin bo no por nada, Señor. Sin bo no está por. Aleluya. Mi ta crea pata den bo presencia sin bo. Aleluya. Mi por. Leu for di bo, mi ta perdí sin bo. Sin bo mi por biba. Mi ta crea pa ta den bo presencia sin bo mi por. Aleluya. Leu for di bo mi ta Aleluya. perdí sin Danki, bo. Señor. Sin bo mi Aleluya. por biba. Mi ta crea pa ta den bo presencia sin bo mi no por. Leu for di bo mi ta perdí sin bo. Aleluya. Sin bo mi no por biba. Mi ta crea pa ta den bo presencia. Sin bo mi no por. Leu for di bo. Keda den mi, keda den mi, bo spiritu den mi, e ta na mi bida, sin bo mi por biba. Keda den mi, bo spiritu den mi, e ta na mi bida, sin bo mi por biba. Keda den Danki, mi. Señor. Spiritu di Dios. Aleluya. Keda na mi bida, sin bo mi por Aleluya. biba. Danki, oh Dios. Keda en mi. Aleluya. Dana mi bida. Danki, Tata. Aleluya. Keda den mi. Danki, Señor. Oh, Señor. Sin bo mi por biba. Sin bo mi por biba. Oh, keda den mi. Mi ta krea pa ta den bo presensia sin bo mi por. Leu for di bo mi ta pèrdí. Aleluya. Aleluya. Santu bo ta, Señor. Aleluya. Aleluya. Danki, Tata. Santu, santu, ta Señor di ehérsito, henter e tera ta yen di bo gloria. Manera un biná ku tin sed di awa, asina mi alma tin sed pa mas di bo. Laga bo gloria bai, laga bo gloria bai. Unshon di Dios bai riba mi. Aleluya. Laga bo gloria bai, laga bo gloria bai. Laga bo gloria bai. Unshon di Dios bai riba mi. Si mi Dios, nos ke mas di bo gloria, mi Dios. Nos ke pa bo yena nos ku bo unshon, yena nos ku bo poder, oh Dios. Bin ku kandela i ku poder, sasia nos alma ku bo presensia. Nos tera ta seku i ta sklama na bo, manda yobida di bo unshon. Laga bo gloria bai, laga bo gloria bai. Unshon di Dios bai riba mi. Si mi Laga bo Dios, gloria bai, nos ke mas di bo, laga bo gloria bai. yena nos awe. Unshon di Dios. kandela baha for di shelu i kima nos, o Dios. Laga bo gloria yena e kas aki. Tata, awe nos ta buig te abou, ku nos kara te na suela, i adorá i duna bo alabansa, paso di bèrdat bo ta bon, i bo miserikòrdia, o Dios, ta pa semper. Mariba bo pueblo awe. Nos tin mester di bo. Limpi, Señor. Gloria na Dios. Asina ki mi ora tur e dos di e dos di december ki e djaluna ki nos yega na fin di nos programa di Ministerio Mi Ta Bendiciona Oracion ainda. Anto kico ta pasa cu nos ta gradeci rumannan un dia bendiciona cu e Spiritu di Dios a tuma posicion caba den tur locual lo por manda cu haci ta bay dilanti caba. Nos yama Dios danki, Tata danki, oh Dios, pa nos tur cu a ricibi na dia djawe. Tata danki, oh Dios, pa nos tur cu a ricibi na mente aki. Danki, Dios, cu nos tur a bin cu curason habri, Señor, na Dios, pa bo ministra dor den dje, Señor, y dor di dje na tur nos famianan, Señor. Danki, oh Dios, pa bo ministerio, Señor, den nos cas y e paz, e paz y un acuerdo, Señor, oh Dios. E unidat ku bo ta forma den nos kas, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa nos orashon a ser elevá dor dor di e nòmber di Kristu Hesus ka intersedé na e orashon pa nos, dear Tata. Danki, o Dios, pa bo tur mente a sigui nos dilanti ku e selo i nos ta perseverá pa bini den bo presensia, pasobra, Dios, ku no tin mas mihó ku abo. Abo ta e sòrs, e bron. Abo ta e prioridat di nos, o Dios, pasobra nos tin ku bin serka bo beinta. E dia no ta di nos, e dia ta di bo. Pa yama bo danki. Pa yama bo danki, o Dios, pasobra bo ta e Dios Todopoderoso. Bo ta Dios Abra, di Abraham, Isaac i Jacob, i no tin niun pa para banda di bo, ni riba bo, ni pa igualá ku bo. Bo ta Dios, e Tata riba tur tata. Ta p'esei nos komo bo yu no ta bini serka bo, pasobra nos sa, apesar di tur kos, serka bo nos tin ku bini pa haña mas i mas konosementu i sabiduria di bo tur dia diariamente i pa nos yena tur dia mas i mas. I pa nos por yama tur esunnan tambe ku no konosé bo, bini ku nos pa eksperensiá e dulsura di Dios tur minta, pa nan eksperensiá diariamente e presensia di Dios. Danki, o Dios, pa kada ruman di nos ku bo ta yena ku sabiduria i konosementu, pa lokual ku nos ta risibí den minti aki, i bai pa otro tambe, pa nan tambe por bini, pasobra nos ta formando e kurpa, bo ta di nos rasa ku tur e kurpa kompleto ku ta pertenesé na bo. Den e nòmber di Cristo Jesus. Mi rumannan tur, un dos di nove december bendiciona. Un siman bendiciona. Amen. Ke mañan cu Dios ke. Gloria na Dios.